jojo ka kua diforong ka kua monna bo Thomas monna o tsira go ne motse wa Matsonga wa go hloka motho ba reng ke Thomas la bohlano bošigo monna re gotše a go robalwe jojo re thulantša malepola bošigo ka moka tšhetekete a bjale re thulagantšha malepola jwa mara wa ikwantwe wa ikwantwe o ya izwa lento wena o tsere di letšwa ge go gotswe fela ge ba se ba gola ba di legend ka kampe tša mapolomo monna ka marokgo a makoto monna bo Thomas ke sho gore le ga bo Eunice Makhubela Thomas o gona ke re wena ebile o se kwa botšiša go ka nokwa ba re ka mola ke ga Makhubela ke ga Baloi ke ga Chauke ke ga Stone o se kwa tlo re na Thomas o gona o no re na Thomas o kae o tlo kwa ba ra wa o etirwe o fambile o ye go tira ba tlo botša ore na ka mo gone motho ba reng ke Thomas o no tsena wa re koko mekwene o kwene Thomas Thomas o kwene fema ngore ke die jwale ngore ke die jwale fa mmino o rata ka ba wa Africa jazz rofa tšona moka house gospel hip hop soul goba amapiano bošego le mosegare ka ikaka ke mogwera wa gago wa potego 96.3 FM. Your friend tonight. 96.3 FM. Dipitšeng tše kgolo le ka kapa ya radio mošupong go fihla la bone iri ya senyane go fihla iri ya lesomepedi bošego gare. Right, motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM a tšhetekete tsore go llatše monna bo Thomas monna ba hlakana tlhogo bo Thomas a gomme ga gone molato motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM 19 minutes to 10 o'clock ba tšweletše ba nyaretše ba gona tloutša ba roka balli ba rena ba gona go tšwa ka mola Tafelkop ba gona ba go rogile re tlo kwa gore na bona maphelo a bona a eme jwang a batlaiša ke eng ye ebile e ba beileng pitšeng tše kgolo le lekgono le magagešo di sa kgaba-kgaba di sabela pitšatše gape nna re dula re ko fotile lena sa dula re ko futile ene jwale ke thoma go bona gabotse gore re swantse re be le diketane tša go tlema batho mo kore ge re ga ša di dule mola thokonyana tšela go o mongwe a thoma o ka re
o bolela lo tse re sa di kwešišing kapa o acta ka mo gore di sa kwešišing re motleme maoto le matsogo re rie re hlalosetse o reng o diaiwa nna Thomas wa tsa Thomas ga o ne molato ba tla mpotsa ge a ba lokile ka baka la gore aowa go bolela nnete ge e le mampi a ona a re tloga re lapile melalaruri magagešo motho mongwe maloba ka life ya rena be e tsamaya go boma 2000 something ka ko mongwe a posta re jwa a wa gape re dihwirihwiri re ba ba mo a re theleditšego a le gona professor we a ke go tame malome ka kapa ke dumediše batheeletši ba motse community radio station ke dumediše magoši a rena baruti ga mmogo le baprofeta ka moka re a letama magagešo a ke dumedišeng baeng ba rena ba bošegong ba lekgono bao ba tlilego go nyaka thušo ba go tswa ka lefaseng la tafoleng ka tafoloko ke rata go tsebiša batho ka moka ba ba ileng batla lenanego la rena la pitšentše kgolo gore ba tle ka ga moremi re tle re lebeleleng gore magagešo mola la thomang go tla mo ke eng e lokang ke kae mo go palang gona and then ke tle ke kgone go lenyakela thušo gore re tle re kgoneng go ba le tšwelopele e le fitlha ga moremi leno re le fihlile ke lena ba le le jwang pitšentše kgolo ke tlo lefa motho o tlo le checka a lebelela gore mola ra thomang go šoma le lena e ka ba e le gore magagešo dilo di gana kae dilo di loka kae ba batlang ka ditebogo ba tla notla ka ditebogo gore wa re lokišitše jwale banna re ka boa dipitšentše kgolo ra feleletša taba tša rena magagešo se segolo ke gore gare ga bophelo re phela le batho ba e leng gore ga ba nyake go bona re ba le tšwelopele so kgopelo ya ka eno ba yeo magagešo ba le ile latla pitšentše kgolo e tlang re duleng fase re boneng gore thušo e lebeleleng yaka le kgonne go e kry-ya go fitlha kae le kgone gore swere tšaka tafolokopo tšaka tafoleng koko le kae gona ra lena nna re gona koko ke mang ke nna Sekgothe Masihla ke le kgare ba ga maloma nna wa ga maloma ke mmatswana alright o tswa kae gae koko tswa Tafolokopo batswadi ba tswa Skinoto batswadi ba tswa ka Skinoto aowa gone molato ditaba di a hlola ke mokgonyana le kgona ya no re a leboga Matjarin sesi le kae re gona kgaetšedi yaka goreng fela a gone gape nko bolele ka voice la o rometseng voice note ka yona o se kwa no kry-a o tsamaya le poipoi ya no re leboga go bona poipoi man kgaetšedi yaka ke mang wa ga mang ke di bone wa ga Masihla ke di bone wa ga Masihla le tswa Tafolokopo thoko efe banna Bapeding ka Tafolokopo ka Bapeding hei nka le no theolantša ka Tafolokopo re kong gore go sepelang ka Tafolokopo banna re swere ngala ba taba ka mo lekgono bana koko molato ke eng ka gae nna molato ga ke na bophelo ka gare ga lapa ga o na bophelo ke robaletše ke mmago bana ba kgale ke fulošala ke ba godiša jwane bana ba ka ga ke ba godišitše bašimanyana ba ga ba kwane ko gore ga ba etswa mo ba tswang ba sepela gabotse ga ba boa ba swantse gore ba tsene e mongwe tšea thipa o tlhaba e mongwe ko gore ba ntwa e kgolo
ga ke tšama ke re nkebe ke botšiša taba go na le selo se sepela mola motseng aka ke noga yona ke šetse ke itse ka e bona re na le spice shop mokgalabi wa ka sa phela ke a tloga ke re ke a mohlapologo ke re aowa ka gore ga se ka apara painti e telele ya menyana ke flo tswara e je a ke fo ya ga ke re ke tla ra letse so ke fo go tsele ka mofase ga maoto aka e kgolo e na le meriri no ka tafole bua jwanong noge ya matlho a mahubedu menwa ntshe a maka ga makutu ke napile le mohlapologola o tšhabile go tloga mowe a senke ke hle ke e bona jwana mogala jwela ka o hlokofetse ke fela ke tšama ke tswa ke re ke ya kae nogela ba fo e ntšha ba fo fele ba e ntšha ba re go na le selo mola motseng tšatši le leng ke na le ngakwanyana jwang wa bomagolo ke re ga ke hlago le ka mo morago ka moko ke kwa o tolela ka lethelela ke fo fele ke tia ka nto ya go tia ekwe a ke hlago le ka mogoma ke a khata ke kwa o tulele fo fele lethelela ga ke na taba nna ke ane moraga mola ke kwa selo se ntšhušula mo potaneng selo sela ke re ko lebela a ka se bona madi a tletse setana segoba se sepetše e fo ba nthoba nke go bonala lerapo ka gare mapele koko ka nako e o tsoga bošego o ikwa o swere ke mohlapologo a se bošego be sa le letšatšana le sa madika ikwa leswiswana le sa thomo o swara o be o sa le gore ge o bona noga ye ya meriri aowa be ke sa le gore ke e bone ka mahlo o be o sa le gore ge o te ikwa o ka re o ngathile ke noga mo leotong bjane mo ya go ngatha gona a ka lora be ke hlagola ka menyane ka mogoma ya go khatha ke khatha ka yona ka moragangako ke ga ento maotole ya re go goloma wa e bona koko goba o ne o naganne gore a senke ke bona gwa tla gwa re bana ba bapala ke re sa bapaleleng ka moo o tole jwane le šetse le bakaone sa bapaleleng ka moo le tlolomakilile bana ba gana ba re koko wena wa tshwene ba bapala ka moo ke fo kwa ba tlhaba mokgoši ba topa ngwana ba monnametša mmoto ile ba nyako o muša topa ngwanela ba namela mmoto ba tšhabela ka molapeng ba re nogaše e tšhabetše kwa ba e bona koko nke ke kwešiše mo noga ye le re e ne mahlo a makhwibidu eye ka go e bona ka šopo na le mahlo a mahubedu e ne meriri e na le meriri meriri ya gona ke ye metelele goba ke ye menyane wa tsanke ba e phema-phemela ya kgale fa šašaphu e nngwe ka ke e bone ka mahlo aka ke ye kgolo noga ye ke kgolo la dira eng koko ka ka tlhamo ke bitša mokgalabi wa ka a sa le gona ke re tla le thušeng ya fo o timela gona mo maotong aka a senka ba e bonana gwa tla gwa re mošimanyana e le mosegare ke šetse ke sa tlhe ke rekiša ka kua o ya dula le mogolwane ka kua mogolwane o re ke sa mo makuleng ke a boa o šala a šetse ka moo ga a šetse ka mola ngwanela ke bona a tšema a itla a tšhaba o re banna ke bone nogeng ngwa ka kwa šopong e šoro e kgolo ke ga ile a fihla o philo fihla ka go patla mara oa ka mola ke ya go tšhaba ke bone nogeng e šoro ra tla ka hiriša motho a etswa Lesotho a bereka ka mola e be e le ka nako tšeko motho ela o a founela ekwe o re tla le boneng selo se tsene mo ka mojako se tsene mokwa ga ba tloga ba ya ka kwa se ba e bona itimeletše bjane bana ba baka ba ga ba kwane ba alwa bašimanyana ba e ba ntwa e kgolo ya go bolayana ye mongwe šetše a tlo tsoga kwa ba mo iša gore bostala ba mo romela pele a mo hlabile ka thipa khirisimose le gona ga ra ja gabotse a swere thipa a re ke
ke bola ye mongwe koko a ke botšiše o ngaka ke nyakile go ba yona ga se nna yona gabotse a kere bjana motho ga a re ke a go thasiša dilo tša gago tše dingwe ga di tšwe gabotse medimo ela e ile gore mola o le mola ke moka ke gore ga o te kwa o babja gore ga ba ka fo ntloša mmele wa ka ga o baba ka gore mola ke le ka mola ba nthomela ga gefu o nyakile go ba ngaka and then o ne ntlo a buang kua gae ke nae mara e šetse e bonetša ga e sa le yona and then e neng ntlo ka mogare e na le menoko maropana bo makgolo mara e šetse go senyegile ka mola nna bjana ga ke sa le yona ke fuletše ke fulo e tulela ditaola o natso ka ku ke na tšotše baba makgolo ba ntopiša tsona ba re ya mo tope ya mo ga motho gona e senka ke ile o tšea taola ga motho and then no ge ga e dule ka mola ga ke tsebe sa le o tsena neng la mafelelo ka mola ntlong ya buang go tsena gona ke a tsena mara ngako o neetša ga e sa le ngako dilo tša ka dikolo ebile tše ding mara ke re jwale koko ge bomagolo ba go bontšha dihlare ba go bontšha ditaola bile ba go agiša ntlo ya jwang gore gore santse o direte koko ge e le gore o ba ngaka o swanetse o be ngaka ka gore a go kgonagale gore o be o sware dipheko le dihlare gomme o se ngaka ebile o boa ge ntlo ya majwang gombe le bona o ne sephaza and no ge be e ketima ka mogare ga sephaza and then se ka sephaza se gone jale se sa le gona e sa tla ka mola sephazeng a ke sa ya le go ya go kgopetše batho ba tsenela kereke ka montse ya mazalana gona ka kua go beng go ketimano ga jale go tsena kereke nambile ge ba tsena kereke ka mola e ka mo jarateng sephaza se goba se ka ntle a se ka mo jarateng se na le jarata yona alright o wa robala bošego koko tšatši le leng ga ke robale ge o sa robale o bonang a gone mo o keng o kwe o kare o kwa mantšu a batho bona ke fele ka mo godimo ka mo go fele go sepela seo se a sepela ka mo godimo ga se sepela o ko gore o ka re se a fologa tšatši le leng o tlo kwa bathong ke ba sepelang ke nka fo o tswa ka ba bona kua keiting ga le tšatšana le dikela le susana le thomo o swara go tla mpša e fo o dula mola re re fotseka bana ba re ba a re e foše ka matlapa ke re a ba sa e fošeng e tlogele bana ba tloge e fo pharela more ba e fo dula sese abo ngwana wa gago wa re šitiša ma re ka e bereka jwang mara wa bapala a dulele mo le yena malele e tšwa o ne le yena sese re tlo go bitša gone jwale a re kwenoga tše tša dipheme gabotse ngwano ge re phemešiwe wa rasa jwale kokompia e ge e fihla e reng mo go wena awa mpša e fule o dula kua keitane ka kwa se ka ntle nna re be re fo tetlogala re thama ro te thobalela e tlo ba ya mo e tšwago ka mongakong ngwana go a sepela selo ka mo godimo go a sepela jwale koko thwasong ye bo le mo go yona lepallane lengallane go diragetšeng ga ra ngalelana ke itse ka ba nkgoroša mara bjano mokgekolo le yena a tla tlhokofala go gorogile gona go ra gore koko mosong aka ke gorogile awa meberekwana ka hwetša awa ke bereka go tla go boa gwa fotima ga sengwa hlogo e tla motho le nna dilo tšela ka senkahle ke di bona jwale koko taba ya noga ye wena o katane le yona jwang mo e leng gore jwale o ile wa bona gore awa ba le go le gona ke a pallwa bana bakhwe ka go lwa mo kwa ga baelwa a kere ke a tswa ba ra gore ba bolayane go na le selo se sepela mo lapeng ba ra gore
bana ba gago ba bolayane ka diatla jwale ka gore o lomile ke noga and then ge e fetša go loma koko nama gago e sepetse o ile wa ya tleliniking goba o ne o dula wa phetha ditaelo ga senke ke ya tleliniking ka ya ga mokgalabi mongwe a fihla mokgalabi la wa noša ditaelo ke lesome a noša taelo tšela o tolela la boala kokomoga ya ba le hwetše le ko goreng ke swele jwane ntho ela jwane le yona e pepile ke ga tate mogolo a ntherare ke go fele dilo ka mola sa hlwe o ya kwa le kwa tšea dilo tše o hlakanye o retse o tole kwa o tlo bona le tlo fola a wa ka ria ka mokgwa o ka te kalafa mara la fola la se ke la hle le ntshwenya mara gona jwane ke a makala mo letsweleng mo ke loma ke selwe nke motho o ntoma ka meno ga se ka fo tsogologa motho nke o ntoma ka meno to o ka ba rothiša mogogo wa re tsee ka ge o le ngaka koko ke kgopela go botsiša mo noga ye ge e šala e tlatla ka mogare ga lapa ka nako le sane le tech shop ke taelo tša mohuta mang tša business tše lebele le di berekiša a bobedi go etla mokgalabi mongwe a tlo tšea ke mokgalabi a ka ile yana a re jang ka nako le mmotša ka taba ya noga ye o rile mokgalabi o yena nna ke tsebe go ya mokgalabi wa ka and then mokgalabi ka morago ga gore o bone noga e kgolo o ile a dira eng yena a o senka ya fele ena ba a sa kgole selemo be go sena ntwa e kgolwa kgwebo ye ya mokgalabi e thomile go wa ka morago ga gore mokgalabi a robale goba e wele a sa le gona o itse go robala nna ka tlogela ka re ke tlile o patela maupi mo mabololo ke sa apere mašela maso ke be ke rekiša maupi ko rekitše ka thelela nna ke mosadi ya bobedi mo ke ka go nyalwa ntse mmenyane e kgwe e rile ke nna ke rekiša kgatšha ke rekiša lebaki ya dira ke nna ka noši eng noga e ke ra taxopo ke yagile ka noši e jaanong nna ke nyetswe mosadi ya bobedi jaanong ga re tshwantse ore ke tle ke patele maupi ao ke swere tšhalete ke tšea tšhalete e ka go 9,000 ke e hunela mo ke tšea 100 ranta ke a ithumaganya ke e tšhela ka pekeng ke a e swara mola ke e swarago mo a kere mo dikoloi di emang a kere swantse re fete selo se fa o thoma gape ka mo leotong la ka sere letlapanyana ke tlo thelela ke wa phase pekela ya ka ya bulega silivela ya tswa ka mola le di-10 e le tše pedi di šwalalana mola gore monne mongwe wa ema lorishe e ntebantše beng a thiba ka mo a thiba ka mokgwa ka feta ke ga ke nape ke ra bana ba kere nna ke sa rekiša ke nokotlhe ke hwela lefela ke ga ke tlogela ke re ke hiriša batho ao a jana ga go tle motho ko gore e tlemile koko nna ke rata go go thuša ke ratang go go thuša nto kgolo ye ntshwenyang ka taba ya lapa la gago koko go bonala gore phoofolo ye ke kgale le ka mola gae yona ke kgale ka gore ke itse ka ya go leswana le leng e le lesione bana ba banthera ba re nko sepele o ye ka kwa matsepe go na le sogana le leng wa thuša a wa ka ya ka kwantse sogana le o itse ga ke fihla go yena re a wa mokgako o gašitše mohlašanyane o mongfo ke gore ke segophanyana se sa go gala ka hwetše gore ga o swere ke madi o fo sethoga ke moka o tšhela metsi o enwa a re go na le segophana seo no ge e dula fao ge kole ga o se wa hlokomela no ge bo a e raka ga e jwang ka kwa se ka ntle ga lapa la gago a se nke ke mokgolo
gantse nogela ke nnete ke gore ka tšatši le leng gago nogela ba fo e ntšha jwana no ge koko gabotse o kompotse mo no ge gabotse koko ke nyaka go kwešiša ka tabanoge o ra re noge ge le bona ga latlha ba mokgoši mo e leng gore baagalwane ba tla ba le thuša yona ka gore šiwe le re ke kgolo gape ande no ge kgolo wena le mogalabele ka se e kgone le ba babedi a wanna ka mo gae na anke ke tlhaba mokgoši ka wa na go na ya a ntlwaetšego ba go tšhaba batho ba ntšha ba re ke nna moloi aowi koko goreng o tla rialo nna bjano batho ga re rata nna ke fetitulela ka mola nna ke ga motho makoko ga o ye medirong le bona ga batlega gago medirong gona ke aya ga ba na le modiro ba mpoditše ke aya ke a ba berekiša gore nka tloga ba re ko o hlwa ka lapeng la motho a ke kgona ke fetulela ka mo lapeng ga ba na le modiro gona ke a ba berekiša tšatši la modiro le gona ke aya ke a fetša ene o tole mola le lelomile ke selo mosegare ke hlatswa washene ke re mo setutswaneng sa ka ke a patlama go tla ntšhia ya mo mohlakeng e sesenyane ntšhane nngwe re e na le magazwana a maswanyana le a maporawenyana ntšhane e foodula mo o tolela sekalala ke robetše ke gore le mpabile ya ntoma potane ka mo a senke ke robala o tolela le mpabile ka katana gape a senke ke ya felo ka katana jwana matšatši a le gape a ke robetše ke a lekwa le a hwa e thoma ke a gatiša a ke gatiša bohloko jwa ke re bo ya ko jwana ke kwa bo sahle bo ya kwa bo theoga o tlile re mo seretheng mo o tlile o tswa pue ka fakwe nto e tswa ka serethe se kukure bohloko jwala bo ile o tswa ka serethe sela saka a ke re napile ke re ke pue ntwe a ke kgapolotša ke re ke bona madi a tetshekile gore bohloko jo ke ana jo sa go nto se tswile mokwa koko tšhelete ya gago ya mogolo o dirang ka yona goba o no bona e fedile aowa ruri nna mola ke e swarago nna ke ithumile ke moka ke reketse bana tša go ja ke moka e fedile ke gore a ke tsebe gore ke riang ka yona nne and then lentšu le la boloi le thoma ka mogare ga lapa goba ke mantšu a tswang strateng goba le bana ba ne go kry-a ba go bela bogale bana le bona ka nako go na le teo tša mpotša re wene o moloi ka re a boditše ke magara aowa ba mpoditše jana ka senka tseba gore ke moloi jwang ka re a ke tsebe selo jaanong bona ba fo ba elwa seng sa bona ko gore bana ba le awa ba nkgatlhe bana ba baka ba babedi ene mogolwana bona wa te khumolela mara ba kgona go fo mohlasela o bo hwetse ile a fo o tšhaba le go tla mo gae a tutulela kwa meberekong kwa makgweng se se ke bone o ka re bonya ko bolela malome ka kapa a ke tsebe re gone se o ka se botšang koko ka mo potšišo tša ka e sa le tšentšhi kudu mo go koko mara a ka notla koko ke a gakanega o bone noga kgolo ya dipheme ya mahlo a makhubidu wa botša mokgalabe ke a rereša e ka mmotša ga ka kwa gore ka moraga gore o botše mokgalabe le tšwele la ya kae ba reng number 2 le hirišitše shopo motho a hirileng shopo yewe a šetse mokgalabe a hlokofetše a bona noga yewe la bobedi le gona mo ga ka kwa ore ke tšwele
ka go makala noga e go lumile potrisi ya go ngatha nama yeo le lekgono le a o tsebe gore na ile kae loto leo la gago le no tswallegile ka baka la gore ge motho a fola dinama di a tswalela ke tse ka ya masone go nepolelo mo ye o fetša go e hlalosa gore kua tafolokopo ba go tšhaba ba re wa tsoga ya bona ba riana ntwe ke dumelang mo go yona kapa ye ke e kwang ka ditlhaloso tša gago ngaka moremi mo o fetša go go botšiša gore legoelelo la go bontšha gore o tšhogile kapa o be o tšhoga wa bolela gore tša tše dingwe kapa ge o be o bona noga ye o be o sa goelele ka baka la gore ga o kwane le batho ga ba go rate gabotse ba re o a loya jwale ganeng letswalo a re se ke ra bolela ka wena re bolele ka letswalo go tšhoga ga gago letswalo le le a tseba gore batho ba re o a loya na ka gore go goelela ke ge motho a tšhogile a hloka thušo motlho mongwe o ka goelela mara wa re mola o goeletše wa boa wa te tshola mara o bona ntwa go tšhoša ka lapeng la gago ye ebile e leng mo go wena e ka dirang nto nngwe le ye nngwe e ka go ntšhang kotsi nako nngwe le ye nngwe then ga o tšhoge koko ga o goelele a bona se ke ko goele go rara senke go tšhoša koko e nthušitše a ke re ge motho a tšhogile koko o kgopela thušo o a goelela ka go kgopela thušo because ga go tshwane le ntwe o e emetšeng gore e tlo tla nka no e bona nako nngwe le ye nngwe ntwela o e bone kore o sa te kemišetša gore o ka e bona and then go swanetše go be le action kapa se sengwe se e leng gore o ka se dira go bontšha gore ke a tšhoga ke tšhogile motlho mongwe go tshela go goelela mara koko ga se a goelela yena yewe ka go e bona ke biditše mogala jwa ka bitša le e mongwe ba re ke mathunyane bjano ga ba etla ba phokgwetše e sa tlheile gona koko go hlaba mokgoši gona senka o mogolo wa gore tla le nthušeng aowa no re e kwele gore ga se wa o hlaba e fela e ya makatša e ya tlaba gore o ka re o bona ntwa go swana gape le ge o ka bona noga naman o ka fetša o wela moagišane mola gore ke bona noga šeng jwale koko o bone noga ye kgolo ya go makatša ya pheme ya mahlo a makhubidu koko a se a goelela mara a itshwenye a re e feteng e ya kwagala kgaetšedi nke re tle ka mo go wena ka mo go goleng ga gago ka kua lapeng la koko le go gola o bapala le bana ba bangwe mo motseng go ya ka wena o nagana gore wa e ba re lapa la koko le a loya nna ke tsebe nna ke fo kwa batho ba re ka kwa gae ba re ba loya ga ke tsebe gore go riagalang wena ge o ikwa gore ka kua ga geno ba a loya o a kgolwa goba o a baganetša gaowa nna ke kgone a o kgolwe ka kua ga e ke eng nto e leng gore e ya go tlaba e ne le go go tšhoša le wena ge e ka ba e gona a e gona a e gona gape ba re gone noga ka kua ga geno nna ke kole bana ba bampotša ba re go na le noga ka kwa ba e bone go na le mošimanyana e monnyana rena ke e bone le ka khala gore ke e jwang nna mara a sanka ka e bona prof noga ka kua gae mošimano ke motho wa boraro wa go bona noga e ke koko a hloka go goelela go nyaka thušo ya bona ke motho wa mosotho ka lebenkeleng go nwa le kgaetšedi ka go hlatsetša gore e bone ke ngwana mara ngwane o yena a bitša a re wa bona noga a re noga šikwe and then ge ba fitlha go diegileng ka gore ngwana o goeletše a senke go nyarela motho ee ka bane ba itse ba re ba e checka ya timelela ba e bone gore e felela mokae
le bona ba reng ba e bone ka kwa shopo moshimanyana gešo le ene gore o e bone o itse ra re o topa letlapa re wa checka go tša go sena selo kwa bofoo jalo ee ro badiša ngwana ga botse sese koko ka kua lapeng la gago ga senke go fitlha seemo kua moragonyana sa gore le dire mediro kapa le hlabe ngwaga ka ngwaga aowa a senke re rile matlapa a mokgalabje makgolo a mokgalabje ge le etswa ba reng ka noga e koko nna ke etswa le ga ke sa ele yona ke sanke ke e botšiša ba mpotša ka noge ba re go na le selo mola emaemang emelelang le banneng ee wa tseba nna ke nyako tseba malome ka kapa koko ee kgoši wa tsa mo bophelong go ne go kry-a o tekwa gore le wena mmele ga e sa le wa gago o ka re go ne le batho ba bamperekišang ka tsela ye ke sa ikwešišing and then mmele o nyaka gore ke kry-e thušo ee ka kulapeng be go sene bagekolo ba ba felang ba go etela gafetša ka kwa lapeng gona batho ba fele ba etla ba fo tetlela ba bang ba tetlela ditaleng ke ba thuša a gone wa ileng a go makatša go bao ba beng ba etla nna ka re re a lebala re godile jwang mo gong ngwane ena a ka tseba ka re ke ena ke ba go nae mogolwane ena o mmerekong sesi mo gape le tlo nyaka thušo le seke la lebala lentšu leo ee ene re ka se no sahlela noga re sa kwe ditaba tša go tlala re nyaka nnete re kgone le thuša ee ba tla bona go na le mokgekolo mo nna a fela e tla gona kwa gae then go na le mongwe maabane o tlile so nna ne ke tšwile ke ilo te-checka tša bophelo baka a ke fihla kua ke mo tlogetše ka mo lapeng a fihla kwa a re yena mmele a gagwe wa baba o tshwere ke dihlabi mo mmeleng go kgopela sehlare mo go koko nna ke le ka sepela ka mo tlogela gona ka kwa jarateng a ke ntše ke le kua motho ele a fihla kwa re ke kgopela o botse magolo go na le motho e leng gore o tlile ka kwa jarateng o tlo nyaka selo a kgopela gore ba mo thuše kgopela o mmotse gore a se ka ba mo fa selo ka founa koko a zang ka tshwara founu ka founa le mošimenyana gae a tshwara founu ka re sepela o ketimo botse o be o ne koko founu o mmotse gore founu ga gae tshware koko ne a šile founu ka moreng a tshwara founu ka mmotsa ka re ba re kgopela o se ka fa motho eo selo then a re ntše re le kua ba re botsa ka yona noge ba re go na le noga ka mojarateng nna ke ntše ke etswa ba mpotsa ka yona gore e tlo lefetša noge eo alright wena sesi ka ku gare ga lapa la geno wa robala a o ne bothata a nna ke robale Go ke felela diragalang? ke boroko nkere wa bona kuku ntho e ya bontšha gore ya monyanya wa mo kwa wa lla le ka tabeng ye e leng gore ke ya matswela e leng gore kuku re a ngapega le a kokomoga le lefe le ka go loma ke ntšhi ka montse ntšhila loma motho kuku banna le a kokomoga e ba le leka ee le a boa le a phohlela mo nkareng ke ya muša le go na le ngwana a seng ka leanya le a boa le re phohle ga le babe ga le re le go kokomoga ke mo ka kgapela ga ke swara kere go na le selo mo godimo sa namela ra seko a go nke go lla sello se o ka reng leseya so ka kua ga bolene ka morago ka mo go na le nkatse mo lefestereng e lla ba le ka ngwana e nyakang mo lefestereng ka tsela a ke tsebe gore e nyakang nako e ntšhi e tla ka nako mang ka kua gae gantšhi ka bo ma-11 dilo tia bo ma-12 ya lla hotse o ka re ke lesio hotse ebile re re ke ngwane wa lla a re fihla ka kwa ke nkatse ka morago e kwagala ka morago mo lefestereng wa tse gore bana ba bantšhi ba ba theobotse ba ba bolaile ba ba romela ka sello sa katse a ke tsebe le ruile katse lena aowa a ra e rua ora re katse e ka no tloga ga gabo yona ya tle ya lla lefestereng la lena nna nkatse ke e hloile le mpša ke e hloile a ke di rue mara tše di tlang ka lapeng la gago ke tše kae koko jo dinkatse tsona di a tlahle tlogo di tla le mosegare tše di foganela ka mo morago go na le ngwe hotse ebile ne nyako o tsena ka mongakong mosegare e ga nne le o tsena ka mongakong mara ke aka mo dikstore koko
ke morwedi ya go goba ke setlogolo ke setlogolo ke ngwana morodi yake ke difuana ke di fepi mmage o robetse mmago o robetse le dula le ba ba kae ka kua ga isese ka moka ga lena ge le feletse ka mokana ga rena re feletse re dula re le ka moka re feletse re 10 le 10 go ne ntongwe ya mmakatša mo wena ke tlo o botšiša putšo e ke ileng ka e botšiša mare ke nagana gore go nbele e tlo o kwagala different nyana o a robala wena ka kua ga geno ke kgone gore bošego ke felele ke boroko ke se ka ba ka robala ke no dula noga ye kapa phoofolo e leng ka kua ga geno ga e go tlaiše hai nna tšatši le leng gantši ke kgone gore a ke tsoga so ke re ke hwetše ke kolobile ka rene ke robetse le motho wa monna tšatši le le gona sa le ka hlo ke rile mara ka moka re ke rapela ka fasta sa nka ke ja so ka kwa motho so a ntshwara nna mo mmeleng bošego a ke tsoga gona motho wa tseba ke botšišiša ke eng prof gape phoofolo e tlaiša koko a ne khutšo ene e mo tlaiša ka dilo tše dintšhi ka ditsela tša go fapana kore e mmekile e mo ganeletše koko o a tlaišega koko o tlaišega kudu ene koko a tlaišegang nagana motho a loma ke ntšhi gape ntšhi nna a re tsebe e loma mara bona e lumile koko e rurugile go sa re go ruruga le ka mo le a nyanyiwa jale koko wena go robetse o bona o nyanya keng lebile a ke bone selo ke robala ka nako ke tšea tša go robala ke tšea poti ke pote ke moka ke tšee tša go apara ke hlatlaganye gore se nyaka go matswelaka se hloke mara se ne go nyanya go le bua se fo kgona go anya matswelaka ka mongakong ka mo go tletše dilo tšela ba reng ke tšhita dingaka di tletše bošego ao ka fo tsoga wa no dula so e ka ba tše kae sogele no ba le dibala khona tše ka moka ka mongakong le mogare wa no dula bošego go tše go tšwa le ngwe e kgolo so ka go tšhoša a nke le dira spring cleaning ra seria la di bolaya di dula mo go ra di bolaya mara ga re di bolaya di fotle jale botata go masiana ge ba tlile ba bona ditšhita dingaka tše sesi ba tla reng ao a tšatši le leng a nrela re go na le thokolosi engwe o yula kwa kgoneko ya re thaetšaka o botša ke ena o rela yona tšhita dingaka o e bona kere jale wa e anagana gore ke tokološi ka gore o a e bona re ke tšhita dingaka aowa o fo ba ipolela e bo ba ngwana mola gae o fulo go lela mo le yana ke tšhuana ena ba tswadi emampele kana mo re bolela ka boyfriend yago jale koko ge o re eno ba tšhiwana ke ngwana o goletše ka mola lapeng la gago o ra jwang ke ra a bolela rare go na le thokolosi mo ke fo motse ya jwane ka ngwanake o kgona go dula le mošimanyano le sware dikgang aowa jale wena o mokwa jwang gare go ne tokološi ka mo aowa o fetola nna ke fetola ena ke re o fo go tšea ke fo motse ya jwano ka ngwanake malome kakapa tata go masiana o e bone lapa le la koko le ne thokolosi koko gore lapa le le ne thokolosi wa tseba ba bolela sesi wena o kolega kae gore lapa le la le ne thokolosi nna ke gantšhi ke tšwa ba mpotse le ne magotlo a makae le mafena a makae ka kua gae ne ile magotlo ba tsena a tsena furugu go na le matšwang mo monyako ke a makoto gore ke a manyana ke a mang a mannyane a botse ka kua gageno ke lezungu a go malefo ke lezungu gape ka kua cause le furugu kgona ra o tsoga bona ke efe phoofolo e seng gona ka kua gageno
ye koko ke gore ke mathata ka molagaka tšatši le leng mošimo ena ga ya ke tsone e le bošego a re o bone mmutla gona mola that's why ke re ke lezong gape ka kua diabo mola monyako o eme ba o foša ka batlapa wa tšhaba le dula gauso le segweng aowa re tlo re le ka garamo mara jale le thoma go lemoga gore wae batho ba tšhaba lapa la ga bolena ba re ke lapa la ka mo ba swara-swarang tšatši le leng go nyaretše menyane nngwe phoofolo nngwe porawene ka fo o dula mo setupong ka e lebelela ya tswa ka mo lapeng šele ya re mo jarateng ya sepela ya re ka mo ga mogaditšong ya ka tsena ka montshe ya dula ka moswane gape gwa tla gwa tswa e nngwa ke yana e be e latetswe ya tswa ya tsena lapeng le leng ke lebane nalo le gona ya tsena ka montshe šele ya tsena ka lapeng a senke ke kwa ba re phoofoloshe di tsene gona moo ga batho ba ene ba kwana koko ke phoofolo mohuta mang eo ya moselo motelele e porawene o ka nna ke tse gore ke phoofola mohuta mang nna a senke ke e bona o ka re mpia o ka re katse o ka re wepane ke phoofolo o ka re ke nkatse mara e godile gannyane ke e telele e porawene ga botse koko wena le mmamogolo wa bana le ya kwana a re kwane le gannyanyana yena e lebile o sepetse a re ye a ke sepeleng o thuthile o thuthile o ile kwa mošola ke šetse le rangwana bana le mamogolo wa bana le yena ga a sa le gona gore a thothe le yena ba se ne bophelo goba beno ba dipako tša lena e be fo ba dipako a ke re nna jwane be ke thetha le polasa tše tša maburu ke tšama ke rekiša dikgatšha nna morwala wa ka o swantse gore ke bereke le ena ka re a wa nna nka seke o ba nyaka tšhelete gago ya kgatšha o ba inyaka jwang koko ba re nna ke moneng e le mogalabe swantse re ke ba berekele ka re aowa tla re berekeng ka moka bana ga ko o swara mo khulena nna ke tlobe ke le kae go be go sa swarwa ka nako e kgatšha e be e sa swarela lebaki le sa swarela ka ra wa nka seke ke ilo wa ga shopo ka mola ke nya kohle ke thetha le moko mola ke ya gang a ke sa thetha le mo ke a rekiša ka ria ka mokgongwe ga botse koko mola wa ga lelapa lela o bone phoofolo tše kae ka kua lapeng la gago be ke bona menyane metsololo ke bona e nngwe nke ke nkatse ya moselo motelelo ye botse ka fo dula le gona ka e lebelela ka patlama e le ka maabane ka dula mo motong ka khurumetša ka kobokantšha tlhogo ga e sepela e re tshetse e di a jwang koko e re tshetse eba e ya le go gore e thoma mo iriana ya bala ke moka e tswa ka sefero gape o ka re le shota ka go bona tšhwene fela koko go ba le ile la e bona le yone tšhwene e tšatla mosegare ka kwa khwefing e ka kang koko e ka ya roto tšhwene e ke rekiša jwala jwa para ya re mo gara banna ya fo ya ema ba re šiwe bašimanyana ema pele koko ya tswa ya tšhaba ema pele tšhwene ye ya no re ka mo ga gago ka mo o rekiša jwala wena ke moka ya no tšwela ya ema mo pele ga banna e nyarela kwa thabeng kwa šele ya tšhaba a senke e rakediša ke motifulo o tswa dimpša ba re sa rakediša ya goma a wa nna mosa ka ke se bapalela aowa ka ko ke le zoo straight ke tše ntšhi phoofolo tše di leng ka mola jwale koko mogalabi wa gago jwale ka ge wena o be o le mmane mogalabi wa gago e be e le
motho wa mohutamang e be e le ngaka e be se ngaka e fo ba motho dilo tse di beng di diragala ka lapeng la gago mmamogolo le yena o be a lla ka tsona go babedi le ka moga gago fela a kere le yena ke motho wa go humola a sanka a bolela dilo tse ntši le ga a bone dilo tseo a ba fo dikhumolele mmamogolo jwale koko le be le duma moremi ya ka le thuša ka eng ka mokgwa ke hlakileng ka kudu ka mola motseng a ka bana tšatši le neng go tlo tswa setopo sa motho ka mola ga ba bolayana ene le mo gate-ing ba tšhela letswai ba tšhela sehlare ka godimo ga letswai go hwetše go laetša o ka re go epetše selo fakwe ka nako go epetšwe mo gore ka seka ntle mara mo gate-ing ee ga botse tafolokopo di a boa koko ne di a boa aowa mara di boe tafolokopo di boa ka lapeng la koko a kere dilo tšeo di bonagala ka lapeng la gage gape dilo tše a di bolelang a bolele tše a re tše di tswang ka baagišaneng o bolela ka tše a di bonang ka lapeng la gage ka re koko bakgekolo gantši ge go rekišiwa dilo tša go swana le kgaša le bagalabe o kry-e ba tlile ba lla kudu go lla wena o nnoši goba ba gona le ba ba go tšhelang ka meokgwa go swana le ye wena o llang ka yona moraga ba re ke ba kolotiše kgaša a ba bona ba nthekela batho ba modimo a senke ba ntshwenyana ke ra go lla a ke re ba le gape ge re ya go nwa lethabo la mmotlana re bolela taba ya gore o kry ka gae re re nna ke a tlaišega mane ke ne mathata a banke ba etla ba llela mo go wena ka ge e le gore ba tla ba nwela ka mo gae awa ba be re sa le gona ka kwa shopong ke rekiša ka ntse ka gae a senke ke rate gore nka bobe ya ka gae jwala goba mogala jwa a robala alright koko kgoši a re bolele jwale go tloga mola wa thomang go itemogela dilo tse di diragalang ka mo lapeng la gago mogala ba gago o be a bontšha le motlaba goba le yena o be a no swana le wena le yena a sa bontšhe go tlabega le go tshoga le yena a ba a tlabega mara ko gore be re fo ba ka mokgomong a tswe le yena a ye banneng ga a boa ga a nyako di bolela o tlo go botša tše dingwe a ka se go botše ka moka a ba tloga ya kerekeng ya masione a re masione a tlo nthuša jwale banna ba le ileng go bona ka moka le batho ba le ileng go bona ka moka ga bona le lla ka lapa la lena ka diphoofolo tse di leng ka gare ga lapa lana batho ba paletswe ka moka ba paletswe ba fofuetša ga go selo mola ba re ba rerile go foswana o mara ba kgona go tla ba bereke ba be ba boele morago ba sa phetse gabotse ba sa feleletse a ke riwele ke ra gore o se kwa tla kry-a bo malefo ba ijwa batšhaba e le ge ba bona tše dingwe tša go feta tše le di bolelang a bo bona anke ba bona selo jwale mara koko a ke botšiše mo o nyadišitše bana ba ba kae ka molaga gago nna ke fo a le bana ba babedi wape e mogolo ke mmagoekwe ba fulo montšhetša dikgomo ba seke ba mo hlabiša monnewe a hwetša mosadi ya nyetšwe motseng a makete ya motšea le yena a monyala eo a ka mo tlogela aga e monnyane o riretše monyanya gona wa kolle o agile le nna gona mola ngwane wa ka o swere ke badimo a thasišwa mo a thasišwang a etswa ka ke mapentekosete a tswa ka mo kerekeng ya mapentekoste ke moka a thaswa a boa a ba thasiša mathasana mararo ngwanela a ka fotla a ba jwa ba hlokofala
ke fepa lefuana ka moka mara bona ba na le tata go bona ba itulela le tata go bona mara ba godile šetse a mogala jo a fepa ditlogolo koko ke nyaka go thuša ee gobane gore ke galontšha ditšhelete o palela ke go ka thušega o nyaletše kae wena nna ke nyaletše gona mola ke belegetše tafolokopo ile ke nyaletše gona mola tafolokopo le yena mokgala bjaka le yena o belegetše gona mola ile fulo nyalana gana mo nako o nyalwa wena gore ga kwešiputsho ya nako o nyalwa o nyaletše ka lapeng la mmamogolo wa bana ke nyaletše ka ga matswala nke be ke nyaletše ka moga mogaditšong a ka o itse a re mola ba kwane le mokgala bja gagwe a rekile mabele ba kolobiša ba tšholela kwa ee ke ga jwanong mokgala bja thoma ka buswa gape ee ke tlilo tlhabela ka ga mmagwe gabotse wena mmamogolo wa bana a seng ka go nyaka a wa sanka ke nyaka ke motho be ba re molato wa gago ke eng koko awa ba gana koko gabotse o nyaka ke mang mogaditšong wa gago a go nyake batho ba o agileng le bona a ba go nyake ba re wa tsoga o phela le mang koko awa ke phela le batho ba bafe ka gore batho ba tafolokopo gore ba go tšhaba ao ka nke ke ya go bona o bona ba tla go wena e ba batla go nna ba tla go wena jwale ka mogotsi ya bona goba ba tla go wena jwale ka motho wo a ba rekišetšang kgaša ba tla ba etiše le nna ba sepele ba tla go wena jwale ka mogotsi ya bona segaditšong go ba bantse a baba a re mola a tšo tšea e a tšere nna a nyaka e mongwe ke ga a tlilo mo tšea le yena a mo ntšhetša magadi ke nyako o kwešiša e ya gore koko o phela le mang ene batho ba batlang ka gagage ba tla e le di-custom tša go reka kgatšha goba ba tla jwale ka bagotsi ba koko ba moetetše go ntša le koko a sa a ke sa rekiša o bolela taba tša Ke bolela gale taba. so go nwa le koko o phela le mang a bona ke go itulela ka molalapeng wena se se go o lebeletše bophelo ba koko bo a go kgatlha le ya thaba ka mokgo koko a leng ka gona a re thabe gape koko ga a robale koko wa balabala koko o phela nnoši koko o tlo kgona jwang gore a le ka gare ga lapa a lebelele bana ba gage ba elwa ba tlhabana ka dithipa so koko o bona diphoofolo tša go fapana ka lapeng la gage o ra gore ke eng nto e tlolo ka mmola go koko a ke kgatlhe ke selo le motho hwetše ke sa tle ke monyaka nka fore ke na le bana ba baitšano nna ka fo tswa ka ka kwa ngakong ka robala ke se ka swara ke boroko ka fo robala mo mpeteng o robala ka kamoreng ya gago gore o tswile ke robala ka kamoreng yaka ee ke fo robala ka montse tšatši le leng bana ba batle ba robale le nna ke robala le banyana ba banyana hwetše tšatši le leng ke sa ba rate ke re tlogang ka moleng ka kwa robala ka kwa ba re robala le wene ka mokoko o tlhofotle o dutse o nnoši mo ke re a wa robalang ke sa rate motho ke sa nyako o bona motho mo tlase gaka mare wa bona koko gore go ne nto o sepelang le yona e riang gore o tlhoye bana ba a inyaka go bereka ka wena e raka ba gore e kgone go berekana le wena ka mokgo yona e nyakang ke gore gape koko o a hlaka o a hlaka o a sokola nako nngwe o tlo robala o se wa lapa mara go o tsoga mo o tsogo o lapile ee go bontšha re mmele o bošego ba o šomiša ka nako ke seng ka robala ke dule twelve eighty ebe gore two ebe gona ke yang ka dikobo ke fule o dula mo setulong o dutse setulong o diang koko ke fule o dula batho ba robetse wena o dutse ke setulong fule o dula ke kgoga mo tšhoko ekwa o ne meeteme ka e kua gae koko ke na le sekeke ke se beile ka mo ngakong wa jwang go na le se seng ke se le kore meete ile go ka kwa ngakong ke meraro
a ga le o mongwe ko o beile mo tlase ga meekotse motlharola ke eng mmenku ke sekeke se segolo ke fulo se beya mo mmenkung ke moeta sekeke se segolo sa go ria jwala okay se fona ke pula se le moo then moete e bereka go riang koko e le M4 o mongwe kwa ka wa kgale o mongwe ke o riela gore ga ke rile jwala ke na le modiro ke apeela majwala ka montse ka nako ke sa te ka apeela majwala e mebedi ye mebe ke ria ka sekeke seo le e mennyane e ka moka go ntse le ka mogare like ge o sa rile jwala le fakelang ka mo moeteng awa e fulo o dula ka mongakong wa jwang a ke rira modiro ke tšea o mongwe ke moka ke riele ka gona tšatši le leng ke tšee o mongwe ke go e tšhentšhanya a go no o ileng wa re o lata tšatši le leng wa bona o go tla ba ka mogare o mongwe o fulo kgoramela ke mohlwa ntle le mohlwa a go no re ka mogare ge o e tlatswa moete go be le tše di go tlabang ka gore ntwa mathomo ge batho ba bošego ba e tla ba seleka ba thoma ka meeta ka gae kora ke mo ke senke ke hlokomela ke a bona sese letla ntwe ka mogare ga ntlo a jwang a go ne ntwe e letla bang nna gantšhi ka moo wa ke rata a kenke ke tsena gantšhi ke tsena a ke kena moraga nako e teng nna ka mo a nromile mohlomong a re ntšeele sekotlelo ka moo a sa nke ke tsena gona bjane a e seng a kone e ba mankgeretlhe pula e fonela ka mola go a senyega taba tša koko di kuša bohloko taba tša koko di kuša bohloko koko wa hlaka lentšu le bana ba gage ba swanetše ba le tsebe koko o nyaka thušo go le thuša re tlo le thuša a go no re tlo le tlogela le lla o nkwešiša go le thuša re tlo le thuša mara bothata ke lebaka la gore ditaba tša koko a senge di a sepedišwa gabotse tše dingwe di phethilwe ka kgang ene tše dingwe tša gona di phethetše godimo ga dintwa that's why le lena le bona dilo tša lena di sa loke di sa sepela gabotse gobane koko ke mogaditšong mare yena le mogaditšong wa gage ga ba kwane ebile o mongwe o feleleditše a thotha a sepela so wa bona gore koko ka kua lapeng la gage o ne ntlo ya buang e ne dihlare e ne dilo tše ka moka mara ga e berekešiwe ba re e wele a yawa yona e no ba jwambo o wela ke re boela ka gare gantšhi bang ka bosenyega jano mo motseng ga ke tlo nape ka hwetše ke sa nape ke kwana nabo go na le modiro ba rile modiro o ka re beelwa matswala rena e le ditlhobolo tša mokgekulo mola re reago bala bjola e le mafelelo re hlatswa dipitša kere ba nthara ba re rwala pitše o iše ka mola a kere ke motse re agela na wa ba nthwetša pitšela ke ai ba apeile motapa a fihla mola wa ba sotše mola motapa a ke boa kgwetša ba sotše motapola ba re motapa šo mo re e sotše ba fule tlatšamo ke tšea motapola ke a ja a ke thome ke ja motapola ke re kwa ke tlabatlaba ke lebete ya thoma ke nape ke bea porotola mo ke tswela ka ntle ke tšo kapa kore ke kapine dibedi matiana la ka mo kitchen a se lona gabotse go na le nama ka mo ya kgogo ke itše mo kgakala stofo ke beile le gona ke tsere namela anke ke swara ke tlala mara itše ya ntshwara a ke tsoga e sa le bošego ke tšea molatšola le sešeba sela ke a ja ke fulora ke thome ke ija ke kwa ke tlabatlaba ke dibete le gona ka thoma kore mo ke nyakulo sepela kore ke hlatšitše ka senka te tseba gore jwane ke eme kae ganthe ngwana ra ngwane
o tswa kwa o bone dipono o tswa dikgalaopeng o re ke go bontšhitše toro bošego ba re ke ye ka ga kabing a go fe sehlare ba go tšheletše ka dijong ga ke sa tsena ke napile ke a feta ke ya ka ga kabing ke ra wa nna ke a tlatša ke nna e lebile a ke tsebe gore tlotlo o nkgwetša o ra wa mogolo wa ka ke tletle ke go hwetše ba kganyeša o ya ka ga kabing ga re ke tšholela dipheko gore aowa a ke senkahle ke latiša dipheko ka kudu a ke nape ko go neye sehlare sa sekgwa se le sa sesotho ga o monoša se o apeye sekwe ngwane wa ra ngwane a nthuša e tswa dikgalaopeng ka tla kanwa kokong ke re bolela ka magadima o tsenetse ke ya makae ka kua gae ke ya mabedi le iteileng la mathomo le teile mo fase ke robetse ka kitchen ke adile ka mo kitchen le bana dibedi ke ka se tšhatšhamolotše tafola maotwana ka kua lebenkeleng la swara batho la ba tšhela ka magala nna ke le gona mokwe a sanka la ntira se wena la go tlogela nna a sanka la ntira se o la no gaša ba ba leng mo ka magala a hwetša ba te tlhotlhora a wela ko koko o ra o legadima le iteile na botia modimo nna mokgalajwe ye wa ntšhireletša o mogala bone maatla kana mogalabeng le ramang magolo skinoto wa kgoši o skinot botate mogolo a tate mogolo ke a ba hlabanago dintwa kore gadima la gona le tsene ka maatla ko le tsene ka maatla letšatši le lefa batho le itšela hwetše le ba šwalalantše le ba tšhetše ka magala ba tšhetše ka magala ba ditintha magala wa le tseba legadima leo mago maseana aowa e sa le monyane mara ba ile ba go hlalosetša ka lona koko fela re tlhalosetse kwa ga gešo gona le gona ba ntlela ke sa le ka gešo ka legadima ba re ba ntlela ka mo lebelela kare motho ela ka hwetša apere dilo tše dintše tšhouka mma a sa le gona ka re mma motho šo ene o ke mokete e le wa kgorwa gešo ka mo tseba le a rešara ka tiana le motho ke na le lebadi o ka re a ke sa tsea re ka re ke nako o ilwa le motho wa beng a go itia ka magadima mo ke sa le ga gešo ko gore motho o ka mmona a sobelela kwa a sepele ke sa le ga gešo ke se ka tšekenyalo a wa nna ke kgale ba nkoma ka se jwale nambile gadima le koko la go itia batho ba hlohlora magala batho ba a senke ba tswa ba nyaka go tseba re banna gadima lela le re lateletšeng kua ga makoko la go itia banna ra šala re hlohlola magala re ka ria jwang ka lona aowa monne mongwe a re aowa ga la re tia le khulebe re te thintha magala le a ikwa a senke ba rate o tseba nna be re kotse ba tloya ke ka nako ela ya kgale ba ya mošate ba lebega ka kwa mošate gomme dingaka di sepeledi e di phekole jwale koko ga jwale o tlile o swanetše gore o thušagale koko ene dilo tša go swana le magadima dikotsi di sa le gona matšetšing a bolekgono wena mago masiana le le ile la tsena ka gae mola wa golang la go makatša ke le lefe ke le la go tia tafola mo maotong la e ripa la e ria le fulo kgatša so e le teile so e sa le gona tafolantshi gona ka mongakong a botse koko ke kgale ba go mesa batho ba nna banna ke kgale dinoga di go ngwathile dinama ke kgale dithunya tsona awa dithunya bo na ba ntlela ka dithunya mogalajo ke mmotse ke re sethunya setla nna ba rire ka mokgoko go rirela rae wena o bolabola ka kudu
wena nako nngwe le nngwe mogalabi o tlo go lotlhanya le batho o ra makgolo ke re awa gona ke nape ke humolele batle ba thunya mogalabi ela gore ba motiamo sa tla sa nyarela fakwe ka mo tšea ka mo iša Pitori nna ba ntšhupa ka sona ba re ba nthunya aowa sa pala ba re mosona mmagwe o palela sethunya sa bola ba re ba ntlhaba ka yona mo ba pho ema le nna ka ba lebelela senke ke ba le letšhogo a senke ke ba le letšhogo a ke tsebe gore ke rile ke eng go se be le letšhogo ka phatša mo go bona a ke re a ke tsebe go founu lo phatša mo go bona e le tsotsi tše ka ya ka nne ke stone ka re hle founela maphodisa a tleng ka fo ba feta gape ba re merwale a gago re a e tšea re a thotha ka fa ka fo homolela ka phatša ka dula mo setulong a wa ba thota ka ba lebelela ba ntloge nna ke tsebe le nna ke fo bona ke sena le tsona gape tse nako ba re se santse se go thunya se rileng thunya se ko a wa le sefolo tsema mara ba thuntse mogala jwa ka sona pele a ke re ena o ganne nna magolo a re šireletšane o ganne phekwa magolo o ganne phekwa magolo jale koko magolo a go reng a sa lwe lenoga tše ka mo lapeng la gago di go tlaiša ga kaka a wa bjane nna wa ntlhaba go mmotšiša gore nna ke tseba ke mmotša ga mphetole mara magolo a rereše magolo a rereše bona lapa la koko wa tseba moroka ge lapa le ka tuma ka boloi ga la bolokega lapa le le jwalo ka lebaka la gore nto nngwe le nngwe ye e makatšang batho mo motseng lapa leo ke lapa la mathomo leo batho ba le naganelang gore le a tseba ge go hlaga mahu a mantšhi mo motseng go nne nako nngwe moroka naga e kgona go aparela ke mahu and jale wa buša gore ge mo motseng go hlaga mahu ka mo le ka mo le ka mo le ka mo lapa le le bekileng kapa le tumileng ka taba tše jwalo kore šetse re no bona lona e le lapa le e leng gore ke lona le re tlhagišetšang dilo tše ka moka gape mo o ka re lelela la manapiane le kaone mo bona di a boa jano nna dingaka tše tša didupe ga ba bina nna ke yaya ba ile mphekola mola ba le gona ba bolele ba re mosadi ya modimo le re ke moloi mara ga se moloi ba bišane ba ntšhe bona ba kile ba bantšha nna be e le kurupu ba re ke nna moloi mara ba itše batle ba bantšha ba botša dilo tša bona ba re ga a tsebe selo ba botša nna le mogadišong a ka nna sanka ba re ntšha bantšha bakgekolo bantšha bakgekolo bao ba reng nna re balo o setšhaba be selela ka wena le mogadišong wa gago ke gore mogadišong a ka ga ngake e phekola nna e sanka re ntšha ka boloi o itse ya ntšha ba bangwe ba kgoro ya ga borena jaanong nna dina kwa dikgalaopeng re le dikgalaopeng alright a gona molato re tlo le thuša bagešo lena ga botse koko go nyaka ga koša ka lapeng la gago bona ka mola lapeng la gago ya go nyaka ga koša ka mola lapeng la gago ene le mogaditšong wa gago a tle ene ge e le gore mogaditšong wa a tla kampane re e tšee koša re iše ga bo mokgalane ka gore a ba kwane ka goba Ha re kwane. mogaditšong koko ke ma o ra mago toto ba itse ba realand protection order le itiane re mogalabi o tse go tlhokofala o nyakile dizwana jaaka o nyakile tšhalete a re o bo o bereka tšhalete ga etle ra ya nnebo dizwana jaaka a re wa dinyaka nna ka tloga le a ke re nna be ke reka dizwana tše ke bea pampiri tšeko ka tloga le pampiri tše tša ka ra nnebo tšatši la tsheko ke moka ke ga a re ke nyaka dizwana di rekile tata ba dula ka mola gomme tata o rekile dizwana
jwane ka re nna ditswana tse be di reka ke nna be ke rekiša kgaša le lebaki a re gomme ke ya dinyaka ka ra re o tlea pampiri tša tatago tšea ba reka go dilo tšeo nna ke swere tšaka tša maina ka le fenešare tša ntshe ka mola di sa le gona re ka fo ya go bona ke gamola makgwa ba raga tšhalete yeo bo e bereka e kae mokgekong ka re aowa nna tšhalete ga ka e bona e be re fo e bereka ya go ya pele gona nna a senke ke e bona jane ya re wa e nyaka ba re ga e be eo tatago ga a nyala mosadi ye o itse mosadi ye o tlile go berekela mmago na re a botšiša ga monyala o itse o tlile go berekela mmago yena a fonama maoto gomme yena a mmerekele o itse a riano na a homolela ba re ga e be e tatagwe o šile tšhalete e tletše motomo ka fala a fotanka o se kwa monea yona o seke kgwale wa re manchesterata ba re tlo re biletša wa pretoria re tšo seka ke ena mola ba re sekang a ija ke molato ra ya mošate le gona o tšo ja ke molato a hwetša gore dilo ka moka kgoši wa di tseba gore nna ke nna be ke berekago a botse koko bophelong ba gago bontši bo wina ntweng bo wina mathateng ko dilo tše dintšhi bo tekemela nna be ke ikemela le bagešo ka ba rera ka re le seke la ntšhala morago ke sepela ke nnoši go swana le ga ke ratile monne a na le mosadi ke sepela ke nnoši a ke nyako le kgapetša ka madi ga ba mpolae ke nnoši ke sepela ke nnoši ke tetshepile ke seka ke nnoši ke ema ka lepokising wa gešo a se gona mara ga botse nkebe se mogala bo o sepela le ena nkebe le gale o robetse nna nkebe ba ntšheletše go ka awa mohlomongwe ebile a fo ke ditlhatša mohlomongwe moroka ebile ba tšhela poison koko nna ke sehlare ke mohlomongwe ebile ge nkebe se mogala bo koko nkebe a phetse ga botsilotse nkebe a sa di bona mohlomongwe ba bakiši wena mogala bo ke ra mogala bo a reng ke tate mogolo wa gage o ra skinot skinot a buele ge nkebe se skinoto nke ba ile ga maotwana konyela a bona nkebe ke sepetse o ra nna awa skinoto ke pomo ke tšo mo fa kgomo mogala buelang skinoto ka e rwala mo ka yakako ke ena nkemelang dilo tše ka moka ga itše a ntha ba nkhirele batho motho ba re wampo ke na le lebadi mo monna taxi a re ulo mpolae ka te tahlela ka fase ga ke te phošetša ka kwa fase bese she ya tla pesela e ya ema pesela ga e ema e re kgante go reng wena o khunamile mo ke re letolo le tswa madi motho šoko wa ba re ulo mpolae o ntšha sethunya o re ke ya go thunya ke re aowa monna lapese le ena o ntšha sa ga gore o ka se mo thunya ke motsebe o ka seke ga ke fitlha monna lapese o ntaiša ka mo lapeseng gore mo tlogela a o ntaiša ka kwa o nkiša ka gae wa ntho ga ke robetse mogala juela o atla gore o seke a ke re wena ore o ya mošate ka moswana ga o ye ka mošate ke nyako tla ke mmakolola motheko o seke wa baya o apeye jala o mpegele o nyake hempela ya kgale ya matalanyana o e roke ga o e roka o e phasetse a wa ka ria ka ona mokgowe ka e apara ke moka ka phasa gore shekwe au monnela wa taxi o tšhela metsi ka kwa metsi a fedile ka moko a fedile ka mo tšhela metsi ka mola a tšhela metsi ka mola kgabo e fotswa ya mo aparela le kolo yane la ga go swelagana a swelagana montle le sehlare skinoto o kotsi a te mogolo o re ena rumu la gagwa ga re be lehlaba lesome la batho le boa nna batho ba ka ga ke ba bolae makua o tša ba botša re ye o apea jwala tlhare sa gago ke jwala
kore ga botse koko go ka phasa motho a ka sephologe a ka sephologe wa sepele jale koko nkane o sa phase dilo tse di leng ka mo ga legae la gago bano ka noga je wa tseba ra le go rarega ga gantši banna se ke la tshwenya koko ne bona maloba ola wa ka mmanapiane ba re ga ka go rapediša go senyegile le konne koko ga ka di a jwala go a senyega no mara mogala bo a sepela le yena o kotse ya o bogale bona o rukiša koko gempe o re wena roka gempe o apare gempe ya sekgale go fetso apara gempe o ye go phasa ene koko ke ba bantšhi ba mogala bo a ka go botjang a re wa go tshwenyang o rie buala o phase ba sepelang a bona ba sepela ba sepela o ba tlogile awa ba sepetše ba sepela ka jwala ntle le sehlare tabe ya koko la e kwa mara ke a ekwa la e tseba gore ge le ka mokwatiša di a šešerekana gape jale batho ba tla re ge ba bona o diile jwala koko ba rena jwale o phasetša mang aowa ga ke re ga ba tsebe ba tlo go botša ke bona bomakua ba re wa mmona ye gapeile jwala a kwatile le motshwentše tlogelang go tshwenya ngaka makua koko le tshwenya ngaka makua lena no go nyaka koko o lokiše mabaka nke ke rata tabe ya prof ya gore ka kua lapeng la gago go nyake ga koša nke wa tsa re tšekele metšeka re ye go kita ka kua ga gago nke re di bone ga botse dilo tše ka moka ga tsona mme ebile mothako wa pheme o tla tswelela no koko a ke re gonjwale re ka se tshele molao wa protection order e tlo re tšea nako e telele wena nke o ne o dira koša koko o riele lapa la gago nke re nyakane le bothata bo boleng ka mola lapeng la gago wa bona le yela ya maloba yela ya mmanapiane ke ba boditše gore ba rie koša ga bo bona nka se ye kua ntle le gore ba rie koša ga bo bona le koko le yena swanetše a rie koša ka kua gare ga lapa la gage re ge re tsena re nyake go tseba re o tsena bua lapa la mohuto o ka no le wela o le ngaka a o tlo bua ga botse le boima ke nnete ya le boima kudu mo e leng gore no once wa no wela ka mokgwa go sa kwešišagaleng o ka no bua wa hlokofala bana ba gago ba šala ba nnoši so koko ke tlo leka ka maatla ke bone gore ko go thuša jwang ba go biditše ga kae koko maybe batho ba go latofatša ka boloi ka ba magama kae ba go bitša a bona ba fo bolela a senka ba mpitša kgorong a senka ba mpitša kae ke ra nako le ya ngakeng le ile ga kae magama kae ngakeng be re fo ya le ko gore ke tše ka sepela le mokgala jo re ya ka tsantsabela ga e mong a re seken ra bolela dingaka ka maina koko koko kgoši ga go ne mohlho mongwe ke re bakgekolo ba ileng ba teponagatša mo go wena ba etla go kgopela gore o ba joine mo lekgotleng la bošego awa ka gore ruri ke a ke ditse senke ba etla awa tšeo ga ke ditse a o no rela go no re a ke re matšatšing a bolegono koko batho ba tšea meriti ya batho ba e šomiša bošaedi awa tšeo tšona a senke ka bona motho le bona ke a bona ba ntšhaba gore awa e mogong ga a tsebe sele o tlo tše maare phuma le moko ka re nna ke go itulela ke nnoši ka mola no re tlo go thuša koko re tlo go thuša re bone gore re bereka jwang re tlo go thuša koko mara modimo wa gago ya no kotsi le re emele ka mo la kere then go tsene ba le ba bangwe go ne e nngwe bonya gore botša yona koko ye o e hlokelang thušo yena ga e sa le gona o di beile dikwagetse a kere ke di beile ya no re emelang ka mola koko re tlo nlokišetša Gaba wa Afrika, jazz, Rosa Moka, house, gospel, hip hop, soul, goba amapiano.
bošego le mosegare ka lekaka le mogwera wa gago wa potego 96.3 FM your friend like all 96.3 FM ge le mosegara o ya mošomong ge le bošego mogwera a robala rena dula re ena le wena 96.3 FM your friend like all shuba kibonika nonyana yela mankaganyani nonyana badoi la paleso ke marobe ka utla ka selo sela sa motswadi waka ale limite la gare morwalo o boima motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM Mankakanyane ya lehlohonolo aka Uncle Mzondi una le runa mara a talente ya ga borena talente ya ka gae bangwe ba diopeditše re te kgantšhang ka bona kudu-kudu nna ke nna morwa motšhama ubane ka kapa ya radio tsamaya le professor Moremi fa a gomme ba go rogile a balapala ka mo magana go bušwa ka fa a te tsebiša a ke moka ba re fegolela se borala ka baka la gore ge e le mampia ruri a re tloga re lapile melala professor a šiba o mongaka ba amogele semmušotlhe
a ke go leboge malome ka kapa sesi a ke go tamiše ke tamiše le mme ke tamiše le tate mogolo le kae batswadi ba ka re gona a go thome tate a tamiše David, a ge ya a ye ka mola kgaitsedi yaka nke o re tamiše o re botse gore ko wena mang o tswa kae ke nna Mosoma, eba ke tswa mo Seruleng, Mosoma ka Seruleng ke Seruleng. wa Ke ne mathata mo la gae. Mathata a ka ke a mantši ko. Ebile ke paletse ko ke utlwile mo, ke sokola, ebile ke tlo tša ke dikgatši tša ntšiša mo. Ke bajwa, sa kgone go tsamaya gabotse. Ke palela le maoto a gana. Jale ka rante ke ge bantši a bantšiša mo. Napile le lekgone ke kwa motlogolara gape monnola o tlo tla mo napile ke serebe ka gone o tla gone ba ka gone napile ka gore tla mo no re a leboga a ye ka mola go sesi thank you koko le ka dumediša batheeletše boele go sesi dumelang tate ka kapa le ntate moremi thobela le ba baneng le bona barwa ba ka kereke a le dumediša re a dumela ko ke le sina Mosoma Seruleng mare ke agile mo magane bušo o ke kgaitsedi a lena o wa kgaitsedi dumelang tate ka kapa le ntate moremi thobela le ba lene le bona le batheeletše kwa gae ee ke Popi Mosoma o tswa magana go bušwa nna ke na le bothata ba ka ke bohlalosa ka mo go nna pele bothata ba ka gore a ke lokele ke selo go tloga bonnyaneng ba ka a ke lokele ke selo ge ke zama tša marato go goleng ga ka bo go no betla go sa be gabotse ditšhomi le batho ba e leng gore ba ke godileng le bona le bosesi ba ka lo tša bona be di loka tša marato nna a se ke lokele ke selo until ke ya ka mo le ka mo le ka mo ndene go sa loke until motswadi wa ka le ena a kgone go tseba gore be ke phela le ntho e so ya bošego wa bona ntwa bošego e jwang kgaetšedi ntwa bošego mo go nna a se ke e bone ka mahlo e be e tla e le motho ndene monna owe a ba e tla mo go nna ba kgone go pheka koloi ko tseleng ndene ga e tla a tsena ka mo jarateng ke kgone go mmona ga theoga koloi mo gating ndene a tsene ndene ga tsena o tla tshwere sort of o ka robere ka di-officing so and then a tsene ka mo jarateng ga tsena a robale a no tsena na melempete mara go tsena ga gage ke gore ke tlo no bona šetše ke bona ka magetleng ga gage a ke a mmona le sefatlhego ke be ke phela le motho wa mohuto ke sa mo tsebe sefatlhego mara ke mmona ka magetleng a parasmart e be le motho mo right wa go parasmart a change dikoloi le motho le gore o tshwara tšhalete sese ema pele man go ne ntong ya ntšhia ene taba tše ke tloga ke dinyaka ka moka le go di kwešiša monna wo o bolela ka motho e leng gore o be a bona ko wena o nnoši ka mokgwa wa pono ka mokgwa wa pono a ntše a tšhentšha dikoloi a e tla go wena metlhe le metlhe danke a apere smata e tla go wena metlhe le metlhe danke mara o sa mmone sefatlhego and then ge le ya digwareng o be o bona gore ka nnete ke ntho e diragalang be e le ntho e diragalang okay tšwela pele and then e le ntho e diragalang ga go isa mothola a ba sampe tšhalete ka letsogo o no ntšha ka mo briefcaseng eo ya gage ewe o no mpontšha yona o ere ka mofase ga mosamelo then wa tsamaya ga a tsamaya goseng mola go setse go sele e be ke tsoga ke tla no re go tsogeng ga ka be ke tsoga ka bo 9 11 12 then ke nako ya ka ya go tsoga then ge ke seno ke tsoga mola ke nagana tšhalete yona ela ge ke re mosamela go na selo and then ke thoma go kwa bohloko mo gore gane wae mara ntse ke no mo amogela ga e tla ntse ke no mo amogela ntse e tla ke no mo amogela
until e be ke thomo go tsamaya dikereke ke botsiša gore gane bothata keng, and then ge ke tsamaya kereke tšewe ka mo be ke tsamaile ka gona ke ka mogo e leng gore ke thomile go bona mathata kudu ka lebaka la gore ke ile ka bona tšatši le lengwe a etla ena monnola ebile a kwatile go tleng ga gage ga etla a kwatile ke sa re ke lebeletse gore o kwatile motholo wa tsamaya se di selo le nna tšatši lele. Then go tlogeng mowe go tsamayeng ga gage ka morago ka re ga beke ka ya gona kwa kerekeng gape ka botsa mme ola ka motsa gore no gape ke bone motho e leng gore ba etla mo go nna o tlile a kwatile, so ga etla a kwatile mola ke botsiša gore wa ya kwatile, mme ola sega a re no ga etla a kwatile gore a re ga sa tlo tla mo phelong ba gago. Ka thoma go llela ke founu yaka, then ge e lla ka private ge ke ya raba ya šutša ge mola ke e šutša ke thoma betšha ke letswalo ke ntšhe battery ka mogare ke bee mo pase e nolla ntše e le jalo e sena battery le mogakološi wa ka ntlhatsetša ra e tšea ra iša gona kwa kerekeng ge re tsena kua, and then ke sa re ke tlhalosetša mme ola ke re gape wa e bona founu e battery ši ya nolla gona mo matsogong a ka ke sa itshwere e sene battery ke swere battery ka matsogo, and then ge e sene battery e lla mo screening e ntšha private number yona ela mara ena battery. Then ke ge koko o a rereša sese wena wa rereša ene o na le sephiri ka baka la gore dilo tše ntšhe di mo direla o bane homola ene o ile ba le mokgwa go nkga ngwana o la ka nkga sese gare gape ngwana wa nkga re le ko barampata mmele ke moka kere batho bothata keng a go ngwana o la a nonkga a do se matlhaka ya ka mo le ka mo nto le ya thomo yang ke e ba kaone le gantse le tše e re le so o nkgela ke ditlhare ga gore mapela a kgwedi ga jole re le ka mola gore mama ke nkgela ke setlhare sa mohutama sa Sesotho setlhare se sa Sesotho ka re se bešitšwe like ge se nkgela ke gopola letšatši la mathomo ge se nkgela ke be ke kgathela nama e be le mafela kgwedi e ka reng ka hlaba ngwana ka thipa e be ke iswere goba ka hlaba mokgekolo ka lebaka la gore be re no thušana o la re ntshwarele mo e ka reng ka hlaba motho ka thipa ewe ga ba go tsena sesaka, and then ge go tsena sesimola e ka reng ka raga mollo bo le mo pele ga rena gore a tšhele ke magale a le mara kore be ke sa tse gore bothata bo ke ba eng ka thomo go e bolediša ntoela ka ra bona nka se dire dilo tša mokhuto ene ebile nka se tlhabe ngwana ka thipa ntoela e ka re mmušola go nkga ge ke bolela sola wa shifta ka thoma go ya kerekeng ba re no go o dira so o rapele ge mola ke le busy ke rapela mmušola wa tloga mo dinkong ge ke kgomola wa boa so mathata ka ke a mantši kudu nke o re hlalosa sese hlalosa a tlhalose a wa gopolang ya ntwa yela e ile ya feletša ke lwa le yona go lwa le yona ke raka ka skreke ka setho mara e pala e be e tla ka ditoro tše dintšhi tša batho ba ka moka ke ba tsebang ge e tlo feleletša go tla ile a tla ka sebare saka ke mo ke ile ka kwata ka rago sebare kore ya tla ka sebare saka ya dira mmereko o dirang e le sebare saka a dira ka mokgoo kore e le yona mmona sefatlhego e tla ka sebare saka ke mo e leng gore ke ile ka ba ka ya go mogala bo mongwe a re no re tlo lwa le yona ka se tlhoke sa lora toro tšela le gone jwale bothata ba ka bo e leng gore mo ntlišitše mo ke bona bowe, and then le ba gore ke ne le dibadi ge ke dula le motho wa tsamaya ene ke boa gape ge ke kry-a bana ba di-operation ka mokana ga bona, and then ka 2016 ke kry-ile accident go bona ke sena le lemeno ke le jwale ke kry-ile accident then awa ranore ke accident ya boa ya re ka 2019 ngwana ola a le mmolo monyane ola a thula ke koloi re tswa toropong, then ga se no methula ka go motša mo godimo ga sekontiri, then ka mmea mo pele ga taxi yona e re theorile, then ra kitimela kwa go driver o a mo thutšeng ra mmotša gore no o thutše ngwana kwa morago a re no nna ke bone ka re ke pampiri, then monno la boela morago a tšea ngwana ola ge re tsena ka tleliniking ke be le gore dinese di a bona gore mara motho o thogile maoto ka moka le teile le tloga le be le robegile mo e leng gore la bleeda le tswa madi ene lerapo le be le kgone gore le bona le molaleng, then gane a robegile ka moka ba re mo gore ne ba re mo išeng sepetlele ge re tsena sepetlele a ba mo tšea di-x-ray ka nnete maoto a le ka moka a robegile go fitlhelela re tlo dula Binoni, sepetlele sa Binoni, then ra dula mo nna le ngwanoe
ra dula nako telele o ntšhitše disamente tša mathomo e be di tla mo diroping and then tša bobedi di tla ka tlase ga maoto and then go fitlhelela a fola a lesola ka 2019 ge re tsena mo magana go bušwa kore ge re le tsele kore ntho e iwa tse re direga jang accident e direga re sa tšwa rekiša ntlo ebe re rekišitše ntlo ka diobane di-two ngwana o thula ke koloi then jale a re sa tseba gore ge ngwana a thula ke koloi re dula kae ka lebaka la gore re ka motseng wa batho already then ra botsa batho ba le ba no mookeng gona mo a go tshwenye le tla re ge le fetša go mooka and then le tla sepela a go ge re le busy 2019 yona ela re le busy re tlela somewhere ka re mo ga matlala mo cause re tlile ka bosetlare re tla ka transport re tsamaya ka yona o mogolo o nyako thelela mo godimo ga vene o hloma kwa fase ene koloi ya tsamaya ka nako eo re sware ngwanola awa re fihle mo magana go bušwa re dule yona 2019 eo a ba bethe ke stroke gape o mogolo o gape onkwešiša dilo tša ka moka bana ba mmaka a di ba diregele di diregelela nna wa e sentše di diregela nna o ne bana ba ba kae sese ke ne le bana ba babedi thokolosi tše di go tsenelang di thomile go tsenela go tloga ka ngwaga mang go gopola gabotse gabotse a kere go boneng gaka di sa le dithomo go ntsenela ke sa dula ka ga kokwaka ka ngwaga mang o ne le mengwaga mekae ke sebaka go goleng gaka a ke no re maybe ka bo 9 years mola ke gona ke thomileng go bona ntwa mokhutong dilo tšago kore ke no tikhiela mosegare tlhatsa kaši ke tikhiela mosegare o kere ke tswaletše ka mogare ga kobo ke nnoši mosegare le tšatši le fiša and then o dirang ka mogare ga kobo ke no ba ke robetše like mara ke ekwa mo mmeleng gore go ne le ntho e seng right and then dilo tše di go tsenelang le ge bopapa go bana ba le gona di no go dira tšona dilo tše tša phaku tša go senyakege a ebile ba sepetše ba tsamaiša ke yona taba ewe a o sa ne motho mo o leng gona a ke sana motho ke nako ya go phetha ditaelo sese wa bona mo bophelong go ka bona o bo o dula le balekane ba go tlogela ka moka tephe nako ya go phetha ditaelo gore go tlo o boela o ya go kry-a molekane a go kry-e o lokile o le gabotse onkwešiša ntho nna ke nyakang go e botšiša ntho e sa tla ka koloi sa ema ka ntle e sale e tsamaya ka yona nako ela nako e feng sese ka nako e ka go ya kerekeng e nngwe e be e le ka ngwaga mang e be e le ka 2011 ka nako e tlo sepela e ya koloi ka nako e tlo sepela ya tle ya boa gape mara ya sewe ka ola ya thomo go no boa ka bathwana ba ke le gore ke a ba tseba mafelelong ya thomo o tla ka sebare sa so gone jwale ge re bolela le wena so ke la mafelelo o e feleditšeneng nto so ke feleletše ka 2020 okay ge mogekolo a baba ke maoto and then ra re tswa mowe then ba ntshelelela ke re mo ba tlo nthuša mowe so a ke tsebe gore o sa le gona o re jwang koko se se o botšiša gore wa e dilo tše di tshwenya yena a nnoši mo godimo ga bana ba gabo ke yena a nnoši a tshwenyegang ka tsela e ya go tlaiša ke dilo ene ke ena nnoši kane ba bangwe ba a senke ka go balela go goleng ga sesi ge e be e sa le monyane be e le ngwano e leng gore ge le mokgala ba ekwa goba ke ngwano a godileng ga boima ge le bolela le ena a sa thietše ba ekwa o thomile go letla ba ka yona 2011 eo ka 2011 ene go na le ntwa e šiago ngwana ene o mogolo wa go sa reke stroke re timeletše ke ngwana bo ko tsimanyana be le matwinsi ga ba mo lebela ko soleng ba bona ba babedi go tloga ba rambata ka reka dikobo tša go swana ka reka ntho engwe dingwe ya go swana ngwana o la ga tlo belega o tla le ngwana o iwane ka bušane sengwe ka rena wa e ngwanong ke o kare le re ko ngwana o iwane o ba mo robadiša ga swantse ya re ka re bana ba kae ba motlhaba injection le wa robala go fitlhela e tswa discharge and nto a sa ka ntshwara gabotse go fitlhela ga ntjole kana o a tlogeleng ge ke no tseme ke tsamaya ke mošimanyana mara mo a lentse a sa le teng koko ema pele nako se se a fetša go belega le ba bone so straight bana bao aowa e sa le re ba bona mo soneng ba re ke babedi a zanga ra ba bona ka lebaka la gore le nna ne ke amogetše gore ke tlile le mo teng
mara re tseba gore diaparo be re tloga re reka two then o tlile ngwageng o mongwe be go ne le someone a le busy a tlile go thuša batho o ka re ba mmeditša tlile go bina then monnole o ine gore ga mpitša a re mo go nna re ngwane o mongwe o kae a thomotlele ke tlhaloganya gore ngwane o mongwe kana o ba le gona yena mara ga bolela so ke thomo nagana gore o ra gore o ba le gona ka nnete se se ema pele o sepetse di-doctor tše kae mo e leng gore like be ba kgona go bontšha scanner sa bana ba babedi ke sepetse di-doctor ke sepetse ya mo ke tswang bela and then ka boa gape ka re ke fotse ka sepetlele ba re no mo go nna ba re no wena sentse o ne le ma-twins mote o kry-e sona ya ka mo sepetlele re tlo go checka and then ke mo le gore re ile ra thomo go reka dilo ka bobedi go fitlha ke tlo ya tsimanyana ga ba ke fihla kwa le bona ba re ma-twins then ke mo e leng gore ke ile ka tla ka belegela gona and then setse diaparo di le tše pedi batho go tleng ga ka le ngwane mo teng re ile ra amogela mara faile ya gago ya tleliniki be ngwadile gore mara ko mo teng so sale ebile a ke tse gore o kae o diragetseng a sanka ka mmona a ke tse gore ba rile ba mpelegiša ba mo tshwere jwang ba mo dirang a ke tsebe e ke leso ke no phela le yena ola and then le dirile eng mara go no botšiša ke re santse be le santse le botšiše doctor wa go belegišitšeng maybe a ka go botša gore no maybe ba se ba bona ga botse ko soneng gore go diragetšeng like le dirileng lena wa le ba family le botšišitše jwang go diragetšeng family ke nna fela kane ke na dula le nna fela tsanga ra dira selo sa ka ra dia se go tsonga ka sepetlele ebile mama ke na rometseng a uso mongwe wa ga ya ratlo ntata a zanga ra tlhore re boela re ba botšiša re no amogela ene gore moswere ra no kuša gore ra re ko moteng ntlo mongwe ba phasamile mara ino re go tlo ngaka e tlo bolela e re no go ne le ngwane mongwe le gore o šetse ene ke be ile moshimane so ra thomo bona gore ka nnete go ne le ngwane e leng gore o šetse mara a re a sa phela so sala no shala tsimanyana wa tseba gore ke eng ne sese mo bophelong a re a swanela gore o phele o ne le di-question mara o sa khwetse di-answera tša gona wa kwešiša go ba le potšišo o se ka khwetša karabo a go bohlokwa ebile a wa swanela go e dumelela ntho eo yeki e beele ka thoko re tlo nyaka di-expect tše di tsebang ka taba tša go swana le tše o sepetšeng tsela ya ge motho a iphepela gore ge sona e re bontšha bana ba babedi sepetlele ba re bontšha bana ba babedi ka morago ge o ya ka kua labor ward ba feleletša e le gore no go ya go thušega o feleletša e le gore o tla leng le ngwane o motee o belege ka Caesar goba o belege kang normal ne le Caesar okay so ke nagana gore ye e tla nyaka ba lehlakuri ba ba tsebang ka taba ya go swana le ye ba re botse gore go berekegile jwang mara kudu se sena se nka go fa maye le go sona o hloka go tetebelela wena o na le problem wa nkwešiša o na le bothata tšea tša lerato re di beele ka thoko and then re lebelele wena o alafiwe o tloše nto o sepelang le yone e tlo go lweša le batho bona e šetše e tla go wena bole ka sebare wa bona gore le ge le šetše le le modirong o bona sebare o tlo thoma go mo lebelela ka leitlho le leng o tlo lwa le sesiago nto e a re e tloše mo go wena then o kgone go loka o be ga botse le seswi le o sepelang le lona le tloge thokolosi e ba e hlamileng ba go hlametšeng yona e tloge and nto e leng mo go wena e sepela le lefofonyana nkwešiša gabotse e sepela le lefofonya e go bontšha dilo tša semaka tše e leng gore motho a go easy gore a di tshepe gore di gona dilo tšeo o sa bereka no a ba ke dutse mo gae le go nyole ge ke dutse mo le go nyole ge ke kuka loto ke namela mo godimo ga ntlo go boima ka lebaka la gore ke rile ge ke kry accidente a ke tsebe gore ke wele jwang mara
mokokotlo wa gana and then ge ke dutse so maoto a tswa like kore a tswa from mo go ya ka mokokotlo kore a tswa from a tswa like a tswa dilo tse di a tswa then ge ke gata mo ke kwa bohloko sentse ke eme di boele gape ka mo diropeng like di boele and mokokotlo o no phela o le bohloko mehlele mehle since ke kry accident. Okay koko ma se se o bile le dikotsi se se o tlaiša ke dilo tše di sa nyakegeng tsona dithokolosi tšeo se se ngwana gage o bile ka gare ga kotsi ke kwešiša gore o tla thušega re mo riele ditaelo and then tše ntšhi tše e leng gore no ke tša mmele re tlo bona gore re bereka jwang ka yena ga go le kudu ge re alafa motho go swana le sesi go bohlokwa kudu gore re thome pele ka go mo lebelela then ge re fetša go mo lebelela re tsebe gore se se bothata ba gage bokae nkwešiša a go ke bie jwang gore o ikwešiša a go bonolo gore ngwana a no wela ke mathata a mantši so gona go jwalo and then mo go bana ba gago go hlokofaletše ke bana ba bakae koko so ke 4 maku a gona e ba mokhutama kore wa mathomo o no thoma kore a nehlogwana a ba malafa e sa fole e wela namile ba ramisha khroduku a ba khroduku ngwana la wa go netaba ngwana no hlakahlakana a robala a se rengwa ga boraro wa bobedi ke bile tseleng ka 9 months kore tšetšile ke belagang ka lona ngwana lano ka re ke mo a belegwa namile no ana mafela and then kore re bolela ka masia ke ra bona masia kore 4 ye ke masia le la se le reng a le tsebe gore le kae ke la bo 5 wa bona a ka mola ga e gona sheme re pele ntho e nkisitše mmo e tswa ka modung ga bo mama ka kwa ga bo mama papa mogolo o ba thota too much ke tse papa go mama ga go tswa kae ga bo mama go ke kae ke seruleng o ka seruleng ya papa mogolo o ba thota too much nka se ba le marope ya gage then o ba hlokofalla ke bana tate mogolo wa tseba yona party eo le tlogelang ke yona e le go batjang ka gore ngwana le dula mo wa hlokofala le motlogela mo le mošia le ma le mošia le dira le mošia le batho gore ba tle ba motsoše ba tle ba mmerekiše ba sepele ba moroma gore ba tla bala e bana ba bangwe and then a hlokofalla ke bana and papa mogolo be le ngaka ya gale ba noša dipula di ya mehlolohlolo then o bane le lerua le lentši mara o ino re go ba a tsena plekeng ye ba reng ke magopho lerua le la ba re la no tsamaya sa le ya madišong a zanga la bua until today ke dinku no tswa fro ba re ka re di a bua di se ke tša bua da se ke di a bua until today and then wa stopa go hlokofala bana mo and then go a bua go hlokofalla bo mama bana ba bona bo mamogolo le bona ba tlhokofaletšwe le rena re tlhokofaletšwe le bana ba bo mamogolo re tlhokofaletšwe ko re family la ka moka ene le lesea le bo malome ba tlhokofaletšwe ke bana ba bannyane mase a tlhokofetseng kua ga bolene ka ba makae bana yo se kere ke a lebelo ka re ke 8 ya bana ba ba tlhokofetseng e le masea ka nna ka tšhabela Jimiston ka dula Jimiston 5 years ka re nka semo le gore nna ke ne maya go bola nna ko dula magweng ke dutse magweng ke tekalafiše ke ge ke ba le ngwana wa mathomo ba re ke dimakatso aga ka tla ka ba lo mongwe o Beresford ka tla ka ba lo namile ke moka ke mphela gaka ko re nkana ka re ke na le 7 ya bana ba bano ke sontseng ke ba mphelela koko papa go thuthile ga kae jone na ke tsebe ka la re ke gale ba bolela ba ena mpotša re sesi ka no bitša sesi e ke tsena mo ke tlhokofala ke ngwana namile ke bona ra go thušisele ke a sepela ke re ko tsena ko mo mara wa mathomo Facebook ya gago a se ke tlhokofala ke mošimana go tlhokofala banyana ba ke ga tlo thoma a bela ga rena ba morago ngwana wa mathomo wa papa go hlokofetše le agile kae wa mathomo a bua se tloga maloba gausi o ba re ja monyanya ngwana ka wa 2010 ke ra wa lekgarebe
kgarebe bana ba bannyane bona bao ba magarebe ba o tate a reng ke tlhokofalela ke bana be le agile kae mo mantlha ke mo semestata go feta mo semestata gannyane mo pijana mo dithabane tša mo pijana le mmoloketse o moo boloketse moo alright wa bobedi le mmoloketse kae ba bangwe ba ke tsore ba ba boloketse kana e sa tse ke ba gona ene o ko mogolo wa go tlhokofalela mo ko mogolo ke sesi a latelang ko tate le wena a o tsebe gore bana beno ba boloketse kae bana ba geno ga o tsebe gore ba boloketse kae o mongwe o boloketse mola ba re mantlhakeng ebile ka ebile mokebele gore sa tsebane a sa tsebang kone a re direng so papa go bile le bana ba ba kae koko re bala le ba ba robetseng so mme a bolela gore ke 14 ba ba pitching ebile ba ba kae 6 ba bang ba ba kae ba beilwe kae ebile re ka se bore ba bele kae kana ba ba le mo dipolase ba tse ba thota gape koko le tlo ba le mathata bona e ke mathata ka lebaka la gore bana ba bolena le ba gashitswe le naga ga ba gashitse ke batswadi gone jale ba gago koko ba boloketse kae magopong ke ga geno ebile ga gešo re le bane le abuti ake jale go tsene ba bangwe batho ka mo o thuthile le wena ka moo be ke le ka gae ke sa le ka gae ke tlogela ke bana ba thuthile ga geno gape le ka moo ee ra tla mo tsentsabela ge re tlo thotha magopong ke lešitše ke ne ngwane wa ka o a phelago ra tsenela ke legadima so ka boma 8 ka tsoga le sese ke tsoga ke swere ke gesa ke tsoga mola ke ra sese ke re aowa nka se re ke go tšere ka go thuša gore o be le ngwana makgweng jale ka nna e kgono re taramesa ke legadima ge re tswela mo ntle go tse tate a letšanaka a elwa legadima lela ra mo feta mo monyako ra ngakeng e nngwe ngakela ge e re tsena le yona gore go sa tladia mollo nna mara thota motse ola kwa ka re sese ke na le tšhelete a re thote gore na le go ke tle ke kgwele ke ngwana mola ke feletše ke bana nka se kgone jwale koko gone jwale wa tseba ke fela ke bolela ntongwe ke re go reka stene botšiša gore ka mogare ga stene gone mabitla makae wankwa koko botšiša gore ka mogare ga stene gone mabitla makae goreng o re botšiša jwalo koko re botšiša tša lebakeng la gore gone jwale bana ba gago ba dutse ka gare ga lapa le e leng gore ke la geno be le lapa le le right fela ga e sa le la geno ke fane e nngwe bana ba le ge ba tsoga ka mola ba tsoge ba re ke bagama so ba ba ya go phelela ke bana jwa bana ba gabo bona ba le metseng ya batho gone jwale kokwa ke botšiše moga geno ke kae ke mo seruleng le boloketse bana ba ba kae gona a gone ngwane wa boloketseng koo ke mogala ba boloketseng koo le mokgekolo le o le reng a segala robetse ba mo lehlakaneng e mogala mo lehlakaneng lapa lela kua le thuthile ke mangkgane la seruleng re thota tsantsabela le thuthile ke mogala ke rage le thota magopo le ya go thuthile rena ka moka le mogala nna ka tlo go ba botsa nka se kgone gore ke tle ke tie ke legadima le ngwanake jwale o mogalabe gore a roba le moiše lehlakaneng go tlile jwa o ile go batswadi le nne le ena o ile tate o ile a re ge wa bona tsela e ke tsamaya mo lehlakaneng ke dipolase e be le dipolase ke amang polase polase be go dula bo koko ke amang polase gone jwale re bolela so ke ama ke amago mara ba ba tšhefitile ka mogare ga polasa ba ba beela ka mothoko ba le sentse gore ba ngwadiše polase la gore polase le batle ba one bo abuti ba no rialo ba tšika-tšika ke rela re gone jwale polase le ke a legoa ge mago a ka rua ditau ka kua rena mo re ruile ditau a re sa nyaka batho mo letlo re ba bantšheditše ka ntle ba tšere terate ba ere aga ya bona a boela ka mo batswadi baka magoa a kwešišang taba yela ya mabitla le mola malao wa bakgalabe ke ba bagolo ge ba ka robala ba roba bona ba tsene dikolo le kgono bangwe ke ba bereka ke boramolao a fitlha kua re no tšhimwe ya tate e a ke sa nyaka motho a tsena ka le tlo dia
gona mo ande mama o šia taba le Jwale, ena o thuthile gantši ao ke sa tlo bolela ke re ngwana waka nna ke na le maropa e 7 wena o thuthile ga 7 ee Papa go Mo- thu- papa mo go- ke tsenang mo ke- papa o thuthile ga kae ena ena ke se papa ke la mathomo kae 7 star a ya magopong a tloga magopong a ya seruleng le lehlakaneng a tloga a ya letlhakaneng letlhakaneng ke ma a goletse gontsi o goletse ntse ga bo ke trikopo o goletse letlhakaneng magolo a ke o tloga trikopo e leng a ka etse maalafa ya ba fitlha letlhakaneng a dula letlhakaneng ke gore a tsoma alafa le balwetse a ga re dula re gona. o golela lehlakaneng Ee. ga a tloga a ya mantlhakeng Ka mantle ga a ka tloga Lucas. mantlhakeng a ya Lucas ona kwa magopo a ya ga molapa o ile Lucas pele O ile- o tloga Lucas a tla ga molapo Ga o tloga ga molapo a boela gape Lucas a boa ya tsantsabela o ba tšhaba mogala a re mogalabo Eh. e Lucas tse a boa tsantsabela ya seruleng yena ba felela ke bana kore o be a dula mo a tlhokofalela ke bana a bolokela mo ga a fetša wa thota e bja ka letšhangane abuti gape re nyako bolela ka pela mogalabe orit Batho ba ke mama nako. a re tsene mo tabeng ya tate mogolo go thotheng gantši ke tlo bona re bereka jwang ka yona ee nna ye nkwišang bohloko ke ye teng dilo tša lena di ka se sepele ga botse koko bahu a re boloke re ya morago re boloka re ya pele nana ga re tsebe selo gone jale gona mola botate ba boloketseng gona ba sa dumela le boloka goba ee ba sa ba dumelela a bane bothata ge le tliša ba bangwe ba sa dumela jale gone tabeng ngwešeng e namile e nkwišang bohloko e le gore di le gore be re phitlhe mo go na le taba gore mola mabitleng go selega ba re go epetse pudi e ntsho e lebeletše godimo ka gore re phasa mola taba tša rena di kwale gane jale ke ile ka tloga ka re ko phasa mola ke le barampata ke fitlha kwa ka gobatša ke batho ka sepetlele wa go batša ke mang aowa ke roma ngwana ke re tsa mo reka snafe ga ke re tsa mo reka snafe o itea ke bananyana a ba re ke rawa ke bana ba netaba ba bapala o no tla grupa batho gape ba re tsena ka maswikankwa ba go setla ee jale ke taba ela e le go nna ke sa tsebe selo batho ba le ba kua gae ba bitša ngaka ya ba botse gore bona e pudi e epetse ke batlhologadi ba ithu a kweša le ganyo nka be e le gore ngwanola re moditše e re ka modišagano ya mo redimo ra ra e bago ke mang le mang o tloga mpoditša re ke mang le mang ba go na le pudi e epetsweng gona kwa lehlakaneng go le mo terata ke ba re go phasa nto ngwe le ngwe le Ba sebetše ngwe ka mo. kore ke ntsho pudi ee go phasa nto ngwe le ngwe le ngwe le ngwe ya gago kore ye o e kgopelang ke nyako reka koloi re ke nyako dirang o ka se e reke go tloga le sefifi o tloga gona mo puding moo e phela gona mola dirapeng And o ka so se- gonjo le ge ke bolela so a go sa ya motho dirapeng aowa batho ba šhabile go ya ka lebaka la gore ngaka ye e biditšeng e rile a re šalang le lokiša tšhalete ke a boa sa le ngaka modimo ile le zange ba lokiša tšhalete mmagoreno ma ke kwele o re wa ga mosoma se se mpotsa gore a se o nyalwe a ke so nyalo tatago o thuthile gantšhi ebile le kwagala e le ntwe e le kgotsišang ee jale o kgotsa jwang go thotha ga tate ga go gontši wena o ne marope ya masebe bona a ke tsena pleke e sale kore o kare ke ntho e ba e dirileng gona ko dirapeng a ke kgone o tseba o kare ke ntho a kgale ka kalara e ke re ke dula mo ke tlhoya ke batho a bona ko nke no ba le letswalo ke re batho ba batlo mpolaya ke a sepela onkwa bona mo mpeile o mpeile a re mama bona sa tie ke letswalo tswalo le ke la mapele o dula mo jwale ka morakeng ee and then o no batho ba no go hloya a gamma o be o tekwe o kare bophelo ba gaga ba bolokega ke moka o fete ke name ke tsamaye go nywele mo o dutseng gona go nywele ke lerope la bokae la bo 8 ore la bo ke 7 lone la bosebe ke lerope la bo 7 ke la bo ke la 8 8 kana ka kwa tlase re re tlogole thuthile gabedi e kana ka kwa gore tlase re re tsena tlogole mo re tsene ra thotha gape ra ya go se sengwe ste koko o nagana gore ke eng ntwe ya o no re o sa fitlha merakeng batho ba go hloya na ebile a ke se mo o dulang gona gone jwale
ba go lebelela jwang ai ba ola le ola a re lebelelang ga botse a mo jala ile ba ntite ka kgatise sane mo and then o ramo a wa gape ke ba betha gore a se mmele wa ka o betha gore maota gore a ke pale go tsama ka meleko Yeah. okay se se bonya ka go bolla something and then go thothago eh go buile go tlekile go tlile go sesiaka se se ya go le ena o thothagantše se se tlogile belabela re sa re mo lebeletse belabela le gona nto nkwiša bohloko ga botsa ke thome mathomong se se ga tlo tloga belabela o re mo go nna gore ke kgopela pasa ya gago ke mone ya copy and then ga ke mone ya copy ela o re no ke iša society-eng and then gore le wena ke kgone go cover bona ke mone ela jole ka ngwana mma gane motho o le go reka dizwana thomile a reka mpeto mogologolo wa bona gore wa no mogologolo ye megologolo le ditlhogo tša gona then le stofo se e leng gore ke sete tša go le tša touch and le difounu tša e one ya tablet e tsama le mathwini a gona nako ele e sa tsena tablet and then le bodipi tša gona ka mogare ga shopo ewe le mpeto wa go hlatlagana ka fase le ka godimong o ko wa bana a ona mbile nna ke dutse khane yana a sa le gona kore be re dula distance nyana mara khone go tsama ka motho ke ne le go tswafa go ya go yena khane motho a sa le gona mo plekeng ya rena setse a chabile o ile Limpopo ge ke re sesi ke re ko mmona ke kry le gore go tswaletse mara ka no ipotsa gore o ile go yeta somewhere mo gausi khane motho a sa le gona ile e no re 3 months go tla batho ba shopo yela ga ba tsena ba re mo go nna ba re gopela bolelo wena be ke ne le batho ba re gopela bolelo wena ka spiring ke re no motho le nyakang go bolela le yena shu wa founa sesibile o re dira o chabele ka ntlong batho bawe o ska ba bolela le bona selo ga di nei ba di mmoditse gore batho ba le bile ba ya ageng na mmile ke re mo yena ke re ke chabeleng na pele o tropa founu ke bolela le batho ba le ba re mo go nna ba re no re gopela gore o tšee formo sione ge ke lebella formula ke le bitso la ka mo godimo ke dipasa tša ka dilo tše ka moka then ge re tla fase ka formo ke signature sesi ke house number sesi nkwešiša dilo tše o di rekile ande nna ke di bone ge ba di laolla ke di bone gore ke tše botse ande ke dilo tše e leng gore ba tshwantša dipatele ke ipotsa gore ke tša pasa ya gage gane ke pasa yaka ya ba mo e leng gore sesi o thomile o tšhaba a ya Limpopo ga a tsena Limpopo a tloga Limpopo kwa a tla gona mo re leng gona Magana go buša re sa ro Magana go buša o tlogile Magana go buša o thutile gape o ile 7 star re sa ro 7 star o ile Tsantsabela o thotha nnoši goba o thotha le monna o ne le banna ba babedi ikwa o ne le banna ba babedi o ite ka matabolo o paletse mo gona o paletse family ya gona la motho wa mo banna ba ba tsebana ba tsebana ba diela tie ka moka ka tšatši la modiro ge o ne moroka wa bona ba la bone ba bo se se le na o kae moredi ya go ka mokekolo se se gona re boledišana o mo swarišitše a wa nna o tlo re bolediša ke re nna re swariša jwale nna nkare ke tloga a yo bitša maphodisa cause nna ke mo diretse protection awa agree protection order yeo ya lena a se ya mo radiong ene mo re nyaka go le thuša gape a le tlo no se kwane le bana ba motho re tla tšea o monra mme a kua 100 le re ke dimitaranyana and then o mong a dula ka mo mara re ya monyaka ma a o dula le Zimbabwe awa a re nyaka o tseba rena o dula le mang re ya monyaka go kgonagala jwang gore mosadi a be le banna ba babedi ebile ba be ba kgone go dula soke a ba diele gape o ba robala ntlo tee banna ba nna ke tlo bona gore banna ba robala ntlo tee be go ne le dialoga tša bana ba sesi ke ba babedi ba bašimanyana ke mošimane le ngwanyana then go tlile monno o motee o sala montšhetša magadi wa mo support-ago napile monno la ga e tla bana ba le ka moka ke ba gage kwa le Zimbabwe o kukile ngwana o e sa le leseana le yena kwa ka le wa Zimbabwe le sesi akere gape batho ba ba ka ntlong ete o le ene tlo bona bana ba gage o nara ke swere ngwana a padisegišene ka nako ya go robala ke no le kore ke nyako no bona gore ga botse mo go tlo loya o re jwang napile ka nako ya go robala wa lediwa o mong ka ku ene o mongwe wa lediwa ka ku o nara
e no fela e re mo bošegong fela e tla ka tlhotlhola gore mosadi wa perituko tšheo sentša fela mohlola gore na o sa le gona gore o ile ka kua na so ke ile ka makala ka rago sesi mara banna gape le bolele nnete banna taba tše le di bolelang mo banna gape ke tše kgolo banna gape wa tsware keng wano o tswa zimbabwe first time o tswa zimbabwe ka rena o dirang a ntšhile le lesea le a e sala nne ka 3 months a ya mmerekong fela e tla mafelo a kgwedi a tloga kwana le ena motho a sepela ga gape a fitlha kua ga tso boa a re mama wa tsware keng ba nkepetse jwang a re ba epile lebitla ba tlhabile kgomo ba pile lebitla and tsane ba nkenya ka mo lebitleng go atla moprofeto mo a nrapelela ba mo apešitše ba mo kabele ka tukwetšhweo ka mola lebitleng a kere a ba mo rapela o re 1 2 3 o kwešitše motho la e sa le motho wa go rapela ke tau bua le ya rora o re ge kere o reng ke tau ke ra o reng o re ba moretše ba re makoti kore ba re to mothega nko rie ka mo o re reng mothola o re ga ba mmea ka mola ke ra ola a rora ngola o ne bjale ka tau o re ge kere o re mothola a e sa le motho lo tšhentšitše ke phoofolo batswadi koko tabe ke thata gape pele gannyane re tswe malome ka kapa koko le wena wa e netefatša taba ya gore se se o dula le banna ba babedi gabotse banna ba e le ba babedi o sela kua maskeral o sela o a tseba malome le wena wa e tseba o ne batlogolo ba banna ba babedi ka e tseba monnong a boa ba dula le ena ka mo ke sala maskeral na pele a re gotla ke no bona fela a budi ka kgonaneng ka mo a kere ke ngwana batho so a bente ke thata ya banna ba bantši banna ba babedi ke ba dinaga tša ka ntle e le ba babedi go ba mongwe ka keng o mongwe ke motswana o mongwe monna ga tata go bana ba mathomo ke motswana okay jalo ke bona ba le ba country jwale banna ba ba kgona go dula e le ba babedi ebile a ba lwenne gape o ba aparelana wa ka country a se stela o re nna ge ke le so nka se tshwenye ngwana wa gago ka baka la gore ga e tšeo sela tšhelete wa mpa nna ke tšee kekiša ko gae ke reka dikgomo ke reka dipudi so o wa motswana o ke motho a tlogago a laišitše ka dipotleng o bereka mo matrafikeng o bereka sekale napile o wa motswana o o tseba ga botse gore o wa mofaladi o ratana le wo ga botse malome ka kapa go ne taba ka ore ba banna ba tšhentšhana ka diaparo ba aparelana a ke no re monno wa Zimbabwe ke ena aparelana diaparo tša ola ka lebaka la gore o di fa ko wa ge ke re o apara diaparo tša ola o la wa leng kwa Hammanskraal o ne le gore tlela like kore mo e leng gore ba bereka gona nako nngwe ba kry-a bo diaparonyana mokgwantse o kry e le di-extra dilonyana tše e leng gore ke diaparo tše e leng gore tša bo digere bo dinye tše e leng gore motlho mongwe ka be di lahleke batho ba lori ba itlogetse mo bana ba palela ko go bua go tlo go tšea merolele ya bona ba re no mme ba ba beela nako gore after nako ka rena re tšea dilo tšeke then ba le ba botša ba le gore no di tšeng re ka tlho re sa kgone go bua mo ke kgole then dilo tšela o no makala yena o la Zimbabwe a yapere yona nthoeng ele jwale se sempotše mmo lena dilo tše le di bona le le kae banna a kere be re nena dilo tše gore di bone se se ke motho e leng gore go swana le December ya 2022 o re biditša re no ke kgopela gore a ke re bale nna ne ke setša a ke tseba gore o dula le o and then letšatši le ka go bona gore sesi ke motho e leng gore o re ba dišola ka ko o re ba dišola ka kuša gore aro ola o tlo hlola bana ena ka mokgo ba re botša re o hlola bana wa motswana o and then o ke dulang le yena kola mara ke rile ge ke le kwa carousel ke ba etetše a o ka bona tšatši le lengwe ge se se a seno hlapa ba tlile ka nako eo ga seno hlapa šule o ya ka moreng go re badiwa forogo šiba bona ba apere dikaone ka re gao banna ba babedi ba iteile dikaone le mokgeko le mosadi ya bona sesi ga a tlogile mo nambile re tlogile le yena mora yaka Hammanskraal ge re tsena kwa Hammanskraal a wa go bile monate ke mantši bua jwale ke nakwa go robala motho šule wa hlapa o ya ka moreng ya ola ya ofe ya o la wa o kore o Hammanskraal o wa motswana o and then ga e tla ga a tloga mo
o botsa o wa mozimbabwe gore no ke a sepela ke a go bona papa go bana kua o robala ka no fetša kgwedi nambile ga a bua e tla mo ga a tloga kua o botsa ola gore ko bona spanyamanyana kua ande o kgone go ba hlakantšha a ka no re a le mo go ntate moremi a ra wa ntate kakapa gona mo bošegong mo re dutse swa ntate kakapa tla mo sure ntate moremi tla wa bona o no ba bitsa Napile batla. mabitso ba notla kore o no hlakantšha mabitso sa lo bana ba sipa thabo namile o a se sipo gane thabo motlogetse gona kua namile lo la o tlo makala ra bona na se na sipo bona o šetša motšeišitše pasa ka mo south africa o rileng ile tše o tšešitše mofaladiwo ka 2010 a a re go ja ba mo swara mo binang serapiri ba swara mang ba mo swara ena monno a re ke dia passport ka re wa tsa modimo le badimo bešo wa tsa ka tšhela motsoko ka re o ka re ba ka mo swara nna ta phitlha kwa mosadi le no bona šetše monna ba mo akile ka mo ba tšere pasa ba re bona o ko wena thabang ke thabang mabitso a ke Ke Thabang, eriki o ke ngwana mamogolo wo ke thabang ke ngwana sesi nto ke tlile ke bona go tlile monno mongwe gape ba šetšane le pasakana a kgone go reka ka dishopong o tlile a reka motšhini napile monno la o tla a tlo sheka tšhalete a re ke nyaka eriki thabang tšhabalala ra re eriki thabang tšhabalala gape mabitso a ke ngwana sesi ene ola ke ngwana mamogolo wa kwešiša ka re mo go yena ka re sesi gape go ne le motho o ronyaka a ra ba re ba nyaka mamanga wa metšeng mmotse gore a tle maatla a collecte tšhalete a gage mara re re lebelela mabitso ale lebitso le ke la ngwana ge wa mathomo le ke la ngwana mamogolo a sese go ne mo sesi ya lena a ileng a le botsa gore banna ba ke baka ya o dula nao o tlo a re botsa jwale moo alright re e rumile re a bua ka labone re tlo tšwela pele ka yona ra tla ra berekana le yona ra bona gore ga botse go sepele ga buang koko ga re tlele yeo fela ke tlo bua ke letlela le tharollo ya maropi ya le a spetseng ka moka ke tlo bua ke le fa tharollo ya gore baku ba le ka moka ba spetseng ba spetse jwang ke tlo le botsa le gore koko why wena batho ba go bona bole ka mokgwa wa gore ba go bitse moloi ene koko moloi ga a tšhabelo o ka tloga mo wa ya bretse o tlo mo kry-e o ka tloga mo a ramošebo o tlo mo kry-e lapa le ya lwela lapa o le lwela ka ditaelo wa phetha ditaelo wa lwa le mana ba gago go thotha banna ke mmereko tšea lori o e beemo a dien re o kgora go sa 7 ene a ke tsebe be sentse e ge re boa mo re boele maloma a rena batswadi a re dieng so ke akere ka labone re boeleng le motho o mongwe le o mongwe le dumang go boa le ena and then se se o tlo founela ke rena re mo kgopeleng ka gore ke nagana re le ena o tlhoka thušo o ka sebe le banna ba babedi wa ba le maropi a makaka wa sa re ngwanola ka mokgwa lokileng ao a le sa bolela lena mmagorena lena le feditše go bolela le tlo bolela ka labone re pankeleng taba tšewe re di nyaka ga botse di fiša ka labone moroka re tlo boa le bona ka labone le re tleleng motho o mongwe le o mongwe wa ga bolena o le naganang gore o a tlhokega mo tabeng tša lena and then re tlo di bona ka labone ke be ke duma kudu gore re be le bona ba nnoši re se ke ra ba mixa le ba bangwe and then taba tše tša batho ba ke tšintšhi kudu re swantse re teketlele tsona re dikwe ga botse and then gore batle ba kgone go hwetša tharollo le ka no laela batheletše moroka ke moka la ba fa le di-phone number gona fa ke ra ntate ka kapa o tla ntshwarela ngwanešo wa re sore ditaba ke tšentši go a kgonega gore o tšee phupu a mogo mmagorena ke tša ka la bone dilo tšewe di tlogele ka mokgodileng ka gona di tlogele ka mokgodileng moroka ba laelo ba fe di-phone number alright magagesho a re lebogeng no ka letšatši la laboraro re e bušitše re a thoma go sasa ba ba nyakang go ya nokeng ba le ba tsebang ba be ba etla ba iša ke nna noka e thomile re a phetha go thoma go sasa le ka tsogela foro go latla ba le ba pitšentše kgolo ge le fihla le nyakeng e le fihla mola ma-security le no ba botša gabotse le re moremi o ile a re tle mo o tlo re fa motho o tlo re hlola a re lebelelela re diela ditaelo ba ba nyakang noka ba nyakang go phethelwa ditaelo metse e nyakang go tsošeletswa ra tseba re e bereka jwang nomoro tša ga moremi ke 079 170 9862 or le ka founela 060 959 0303 ke dinomoro tše le swanetšeng le difounele magagesho dipitšeng tše kgolo ge le nyaka dinomoro tša gona malome ka kapa o tlo lefa tšona
and then gore le tle le kgone go ka kry-a thuso batho ka moka ba ba ileng ba tla pitšeng tše kgolo e tlang ka moremi re tle re lebeleleng gore dilo tša lena di sepela jwang ke a leboga malome ka kapa ke go lebogile moroka bošego ba le kgone re lebogile balli ba rena go tšwa ka molama gana go bušwa ba ga mosoma ke lebogile go tšwa go nna ke le morwa motšhamaubane ke tswile